tikupitiriza kukupatsirani ndithu pene Amalawi akuchitira mdziko muno kuponya voti yosankha mtsogoleri wa dziko, aphungu aku nyumba ya malamulo komanso makansala, ndipo izi zikufikani kuchokera kuma studio athu a MBC kuno ku Bingu International Convention Center ku Lilongwe, kumene ndithu pachizuka kuti ndi ku National Talent Center, kumene ndithu zonse zokhuza chisankho chimenechi zizifikira. Ndipo chapompano tidamva msonkhano wa atolankhani umene ndithu makomishona a bungwe la Malawi Electoral Commission achititsa motsogozedwa ndi wapampando wa bungwe limeneli Justice Dr. Annabel Mtalemanja. Mu studio muno tsopano ndili ndi mmodzi mwa anthu amene amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana zochitika mdziko muno, iwowa ndi Dr. Kennedy Lero. Mwina angokhala ngati atiwomberako mkota kuti kodi zinthu zimene zayambira kumawako pofika pano zinthu zayenda bwanji. Ndikulandire Dr. Lero. Zomba mbiri. Tiyambire pa press briefing mnachitisa Dr. Mtalemanja. Muchizungu ndikanene kuti are you convinced with whatever she articulated in that press briefing? Yes, thanks very much. The chairperson of the Malawi Electoral Commission has indeed given an update in terms of how the voting has commenced today. And from her press statement and from our own analysis of the reports that we are getting from the various polling stations, it looks like the voting process has started very well. Most polling stations were open by the stipulated time of 6 o'clock. There have been reports of a few delays here and there because of technical hitches, but those are being sorted out, and indeed the chairperson has assured the voters that for those polling stations where there were some delays and the opening, there will be consideration for an extension of time. So I think so far so good. Malawians look enthusiastic. There are long queues showing that there is a lot of enthusiasm to vote. Looking at the issue of technical issues as articulated by the MEC chairperson, should that be a cause for alarm at the moment? Maybe some people will start thinking otherwise, that maybe MEC is doing this deliberately, or maybe there are other people who are trying to tamper with the machines. Should that be a cause of alarm at the moment? No, it shouldn't. Actually, from the update and from the way things are going, the technical hitches are genuine. I mean, there is no system that is 100% perfect. So you're bound to have, difficulties here and there. Sometimes it's powering up of the machines. There have been delays, for example, in the biometric gadgets delaying to power up. That cannot be afforded on anyone. I think it's something that happens anywhere. So there shouldn't be any cause for alarm. I think everything is well set. Malawians on their own seem to have a lot of confidence in the process. As you've seen, many have waited in the queues for the problems to be sorted out. Once sorted out, they've started voting, and that's what we expect to go on so that the voting is free and fair and credible. Now, hearing from our reporters on the phone calls this morning, it appears that in most areas of the country, women are the ones that are availing themselves to polling centers, but maybe men are lagging behind. As analysts, what does that tell? I think women have always been at the forefront of the push for democratization and development in this country. In the first instance, women constitute the majority of the population, not just here in Malawi, but in many African countries and beyond. So you would expect that they would want to take a lead in the process, and indeed there have been prior campaigns to encourage women to participate not only as voters but also as leaders, as aspirants in the electoral process. So my guess is that I think those campaigns have produced positive results. Women have heeded the call. They have gone out to vote, and this is a good sign. It shows that they are ready to take up their role as active citizens of the country. Tikucheza ndithu ndi Dr. Kennedy Lero, iwo ndithu ndi mmodzi mwa anthu amene amayankhula pa nkhani zosiyanasiyana zochitika mdziko muno, ndipo apa tingoyesa kungofuna kumva kwa maganizo awo mmene zinthu zayambira kummawaku. Ndi Dr. Lero timakamba mchizungu kuti Justice Dr. Annabel Mtalemanja wapampando wa bungwe limene la Malawi Electoral Commission afotokoza pamene zinthu zayambira kummawaku pofika nthawi ino.
chinthu chimodzi chimene adafotokoza chonena kuti masenta amene anatsegulidwa mochedwa lese senta amene anatsegula amene 6 awalola kuti madzulo alekeze 4 pofuna kupanga kuti kukokerera ku nthawi imene adayambira mochedwayo. Zimenezi zithandiza bwanji kuti mwina anthu afike ochuluka kupita kukavota madera osiyanasiyana mdziko muno? Zoonadi malinga ndi mmene ayankhulira apampando a Malawi Electoral Commission ndithu afotokozera Malawi kunena kuti chisankho vota kwayamba bwino malo ambiri. Pali malo ochepa amene kuvota kunayamba mochedwerapo chifukwa cha mavuto ena ndi ena pa kachidwe ka zinthu palibe system imene imatha kukhala pa chizungu amati 100% kapena zonse kukhala m'malo mwake mpaka na pamene mungafunire. Pamakhala beti mavuto titina koma timavuto timakonzedwa ndi mwambiri mmene munali ngati kuchedwa kosegula ma station chifukwa choti timamakina tikumina timachedwa kuyaka timene tija tapezeka kuti tayaka malo onse pakuoneka kuti anthu ayamba kuvota. Komanso chimene apanga apampando Malawi Electoral Commission afotokozera Malawi kunena kuti awonjezera nthawi kumalo kumene anachedwa. Chimene chocho ndiye chimene chili chofunikira kwambiri chifukwa aliyense alina kuti apasidwe mpata kuti avote moti apapa talimbikisa Malawi kuti atuluke ndithu mwayi wokavota ndi umenewu tsiku limene limanenedwa lija kwa nthawi yayitali lafika ndi lero. Tiyeni tonse tituluke tikavote kuti tenge nawo mbali pa kasankhidwe ka atsogoleri athu mdziko muno. Funso langa lina mwina ndi kungoliponya chabe unena kuti lero ndi tsiku limene anthu akuponya voti imeneyi, voti yofunikira kwambiri kusankha mtsogoleri makhansala komanso aphungu akunyumba ya malamulo. Pala anthu ena mpaka napanopo sakudziwa kuti kodi akavota kapena sakavota. Pala anthu ena akavota koma sakudziwa akavotera ndani. Pala anthu ena mwina ndionena kuti iwo kwayo kaya basi amene akavota ndo omwewo. Mwina mawu anu akhoza kukhala otani kwaponya kwa Malawi wina aliyense kuti azindikire kufunika kwa tsiku la lero 16 September 2025. Mwina kuyamba ndi gulu lomaliza limene mwanenayo la anthu onyalanyaza onena kuti ine mwina zisandikhuze sindivota nawo. Kwa anthu amenewo ndipozonera zona zimvesa chisoni chifukwa mudziko tikamasankha atsogoleri amene ajenda amene timakhala kuti tapasa mphamvu yoti atisogolere pa maplani a dziko umoyo wathu umene kazina zilizonse zimene timakhumba pa moyo wathu ndikuti amene ajenda amene azitithandizira kutipasa malingaliro kuti zizipangidwe mwachonchi. Ndi ngati munthu sukukhuzidwa ndi kasankhidwe ka atsogoleri amenewo ndikuti pena pake ukuchita chani sukuchita bwinoyo chifukwa choti ndikuti wasiyira anthu ena kuti akusankhire. Tsono anthu ayena akakusankhira usazadandaule zikakhala kuti zina zake pena pake sizikuyenda bwino chifukwa choti iwe sunatenge nawo mbali. Kwa ena amene sanapangebe mwina chiganizo nthawi ilipo chisankhochi ndikuti tsiku la lero ma voting centers akhala otsegula mpaka na 4 o'clock. Ena akupitizako pang'ono amene anayamba mochedwa. Munthu aliyense awena kuti apite nanga tanalembetsa apite akapange chilingaliro chake akasankhe mtsogoleri amene akufuna. Anthu akatuluka ambiri kukavota zimenezi zimathandiza kuti ufulu wathu wa democracy kapena ulamuliro wathu wa democracy upitirire kuchita kulonga tikukhala mwakuya ukhale ulimbikisidwa mdziko muno popeza kayendesedwe ka dziko munthu wina aliyense akamatengapo mbali ndikuti zimathandiza kuti atsogoleri ajanso zilingaliro zimene akupereka zizikhala zoti zikukomera anthu onse mdziko mmenemo. Pafundo onena kuti mwina abambo sanayambe kutuluka. Abambo nawonso tingowalimbikisa kunena kuti mmene akupangira azimayi nde kuti akutionesa njira kunena kuti tikuyena kuti titengepo tisagwe mphwayi kapena tisamakhale amphwayi kukhala ngati kuti ifeyo kapena sizikutikhuza zinthu zimene zizi. Mapeto ake atsogoleri amene asankhidwe azatilamulira tonse kaya sitinavote kaya tinavota tonse tizakhala pansi pa ulamuliro wawo. Nde nchofunikira kwambiri kuti wina aliyense atuluke. Azibambo tikulimbikiseni nanunso azimayi mmene akuonesera kuti iwowo autengapo mbali azibambonso nawonso atenge mbali chimozimozi. Chisankho chimene chili Dr. Weah anthu 18 akupikisana pa mpando wa president. Padakali pano tikhoza kunena kuti muchisankho muli wina amene tinganene kuti uyu ndi amene akuoneka kuti ndi wamkulu kwambiri kusiyana ndi wakuti kapena onsewa 18 watenge kuti ndi chimozimozi aliyense akhoza kuwina. Popeza ndi chisankho mwina mongofuna kuti tisakhale ngati kuti tikutenga mbali tikhoza kuti aliyense ali ndi mwayi komabe malinga ndi mmene makafukufuku achitikira m'mbuyomu ndi mmene anthu apangira misonkhano yawo chifukwa chisankho kuti sikuti ndi lero lokha. Chisankho kukonzekera kwa chisankho kumayamba miyezi yapitayi
kunayamba nthawi imene anthu amapita kokalembetsa nde nthawi imeneja ifeyo ngati akaswiri timaunika kunena kodi anthu akuyikapo mphamvu yotani kuonesesa kuti ali ndi chidwi chonena kuti ineyo ndizapikisane nawo ndiponso ndikhale ndi mwayi waukulu woti kupikisana nawo nde tikatengera process imeneyo kapena tikatengera njira imeneyo yonena kuti anthu amene aonesa kunena kuti apapa ndithu analimba kwambiri ndipo apereka chidwi chawo chonse mphamvu zawo zonse pa chisankho penepa nde tikhoza kunena kuti chisankho ichichi chili pakati pa anthu awiri Dr. Lazarus Makathe Chakwera amene ali president pakali pano komanso Professor Arthur Peter Mutharika amene anali president mbuyo amene awiri wanda amene akuonesa kuti zipani zawo ndi zazikulu komanso anachilimika kwambiri pa campaign kotero kuti pali enanso amene anachita nawo komabe awiriwa tikuona ngati ndamene chisankho chikhala pakati pa awiriwa. So komabe makampani ya campaign bungwe la Malawi Electoral Commission lidapereka ndithu mpata kwa onsewa kuti akhoza kuchita misonkhano yokopa anthu. Pali ena ndithu misonkhano yokopa anthu achita mwanano ayenda dziko lonse, pali ena sanakwanitse. Zimenezo zili ndi pachizungulira kuti effect ya kuti zotsatira zake zikhoza kukhala zotani. Zimenezozo ndithu zikhala ndi gawo pa kasankhidwe chifukwa anthu amaonanso munthu chidwi chimene wayika pa chinthu chimene ukuchifuna. Munthu ngati ukufuna kuti usankhidwe komano wayenda mwina magawo ena ake kwina kwake sunapite kwa anthu kumalo kumene sunapite ndiye kuti watumiza uthenga wina wake wokhala ngati kuti mwina anthu mwina mulibe nawo ntchito kapena inuyo mwina kumene mwayenda kokhako ndi kumene mukudalira kwambiri kuna kuti olokwinako asativotere tikhoza kupambanabe ndi anthu kumene tapitako nde ndikuona ngati chisankho ichichi nkhani imene ikhala itengapo mbali mtsogoleri amene anaponda pena paliponse ndikuona ngati akhala ndi mwayi waukulu kuposa mtsogoleri amene anangosankha kuti ndipondapo kwina kusindipita. Chisankho chimene chachikulu chimene chikuchitika lero pa 16 September 2025 kungochiyang'ana ngati dziko chofunikira bwanji. Nchofunikira kwambiri chifukwa choti Malawi takhala tikuvota mu ulamuliro wa democracy ndinganene kuti kuyambira 1994 tasintha ndithu mautsogoleri mu zaka zimene zizi komanso zisankho zonse zayenda generally mwamtendere kupatulapo chisankho chimodzi cha 2019 chimene akhoti analamula kuti chibwerezedwe. Chisankho ichichi chikuoneka kuti chilimbikitsa ufulu wa democracy komanso ulamuliro wa democracy mdziko muno zimene zili zinthu zofunikira kwambiri chifukwa maiko ambiri pa dziko lapansi pano anasankha ulamuliro wa democracy umene umafuna kuti anthu azitengapo mbali pa ulamuliro wa dziko chifukwa anthu onde bomalo anthu onde amene akuyena kuti asankhe kuti ifeyo ngati mbali imodzi ya boma tisankhe anthu awawo kuti tapase ulamuliro woti azitipasa maganizo onena kuti zinthu tiyenda bwanji popeza Bible limanena kuti pamene pali anthu awiri sangayenda sanapangane komanso pamayena abe kukhala wina wake kuti asogolere nde kusogolera kuti kuyena kuti tisankhane pamalo mmene tilimo tisankhepo mmodzi unena kuti uyu ndamene tikuona kuti atilondolere ifeyo kuti tizipanga bwanji nde ifeyo tizisatira mbuyo nde democracy ndiyofunika kwambiri komanso democracy imalimbikitsidwa ndi nkhani ya chisankho. Anthu 18 amene akupikisana pa mpando wa president mufuna mungotipasa chithunzithunzi kuti lerolo amene anthu akuvota kumene ali akumva bwanji mitima mwawo. Anthu amene akupikisanawo wina aliyense I think akumva malinga ndi mmene watipulira ngati munthu walimbikira kwambiri ntchitoyo kuona kuti ayi ndithu ndayendapo pa ground bwinobwino mtima ukuyena kukhala m'malo koma ngati ukuona kuti mbali zina mwina sunachite bwino sunayende sunakhuze anthu kwina kulikonse kumene kuli kofunikira ukuyena kukhala wonjenjemera ndimene zimakhalira. Timaonanso pa umunthu chinthu chimene wachilimbikira kwambiri tiyekeze ukulima munda. Munthu ukalimbikira ndi kulima munda wako mwamphamvu zonse umayembekeza kuti Mulungu andipasa mwayi ndikolola ndiponso Bible lonso limanena choncho unena kuti ukalimbikira uzapasidwa ukagogoda chiseko chizakusegulidwa nde nchimozimozinso pa chisankho pa amene analimbikira sakuyenera kukhala chanawena kukhala wabata ndiponso wa mtima woleza chifukwa choti wagwira ntchito chasalanso pano ndi anthu kuti achite chana ayankhe malinga ndi mmene anafunsira anthuwo kwa amene sanatipule awena kukhala wonjenjemera chifukwa choti anthu sanafikire nde anthuwo apasa maganizo bwanji kwa munthu woti sanafikire. Lero longa tsiku lovota atsogoleri azipani amene ali ma president kandi aphungu amene aliso ndi anthu awo amene amawasapota angakhaliso makansala amakhala ndi udindo wanji ngati umakhalapo pa tsiku limene anthu akufuna chisankho ngati lero.
iwo nawonso ngakhale kuti alasogolera amene akufuna mipando nawonso ndi ololera kuti avote ndi ambiri apita kale kokavota tamva malipoti a president anapita kokavota oyimirira UTM adaiso kabambe anapita kovota enanso nawonso ndikhulupira kuti mwina akuvota amene tikuyankhulira pano amene akufuna uphungu nawonso uphungu wa kunyumba ya malamulo nawonso akuyena kuti apita kukavota chimodzimodzinso amene akufuna kuti akhale makhansala akuyena kuti apita akavote mbali imodzi ndi imeneyo iwonso akuyena kuti azivotere okha nanga anthu akuvotera bwanji ngati iweyo sukuzivotera ndi mbali ina ndiyonena kuti iwo ntchito yayikulu ndimene agwira mbuyo popanga makampeni ntchito yagwira komanso popeza chisankho chimayenera kuti chiwunikiridwe pamayenera kuti pakhale anthu ena oyang'anira mmene zikuyendera ngati mamonita ndi kuti anthu aja opikisana nawo onse tikuyembekeza kuti ayikamo anthu mumapolling stations monse mmene mukuchitira chisankhomo anthu awo oti ayang'anire ndi cholinga chonena kuti chisankho chikachitika wina aliyense achivomereze kuti chisankhochi chinayenda bwino amene asankhidwa ndi amene amayenera kusankhidwa kuti pasakhale zodandaula komanso chinanso pakali panopa mmene zikuchitikira makuyena kuti nawonso azisatira nkhani mmene zikuyendera pamakhala pena mwina pa zosamwisa apa ndi apa awena kuti azitenga mbali kupereka maganizo ona kuti kodi zingakonzedwe bwanji nkhani yayikulu ndi imeneyi pamapeto pake amalawi ndi amene asankhe asogole amene akuafuna ndi msogole wina aliyense amene akutenga nawo mbali awena kuti angodekha mtima ntchito ndimene agwira kale amalawi aona ntchitoyo kunena kuti kodi munagwira motani tikupaseni voti kapena tisakupaseni voti ndi kufunikira kotani kuonena kuti pamene anthu akuvota amene akuvoteredwawo akhale okhutira ndi mmene ndondomeko iliyonse ya chisankho imene adakonzera bungwe lona za chisankho m'dziko la Malawi Electoral Commission kuti chilichonse adakonza kuti chiyende motere mpaka chikafike kumapeto sitidakambe nkhani zokuti zosatira zamba kufika koma ndingofuna kukhutira kwa amene akuvoteredwayo ndi mmene zinthu zikuyendera akuyeneka akhale ndi mtima utani mmene anthu akuvota lero zofunika kwambiri nkuona mukati muonesese Malawi Electoral Commission ndiponso tuyena kuti tathokoze tayamikire pa nkhani imeneyi chiyambireni mmene chisankho chinalengezedwera akhala akuuza mtundu wa Malawi pa stepe iliyonse zinthu zimene zikuchitika kuyambira pa nthawi ya registration chimene chikuyena kuchitika ndichi tadusa pamene paja tafika nthawi ina yonena kuti mwina mukaone kuti kodi munalembesa kapena simunalembese kapena mufuna kuti musamuse kumene munalembesa kuti mukavotere kwina zonse zija zimalongosoledwa zinthu zambiri zimene akhala kuchita zonena kuti amachita chani pa chizungu amachita konzati akhala kukambirana ndi onse okhuzidwa azisogoleriwo amene akupikisana nawo komanso zipani zawo ngati akuyimirira zipani anali onsewo amakhuzidwa ndithu amaitana misonkhano kuti auze zimene zikuchitika kote kuti ngati panali pena paliponse pamene pamafunika kukhonza asogoleri anayi ndi mwayi wokhonza zinthu zimenezozo potero pamene tafika pa tsiku lomaliza ililo loti sopano anthu akuponya voti sipayenera kukhala nthawi yoti munthu akayambise chinthu cha nyuwani chimene sanachinene nthawi yonse ijayi ndi nthawi yoyenera kukhutira ndi mmene zinthu zakhalira amati trusting the process komanso tikawunika mmene zayendera zona zake nzonena kuti maiko mwambiri tsiku ngati ilili kumakhala ziwawa right kumachitika zinthu zambiri koma kunoku ku Malawi mukati muone chisankho mmene chayambira kuli mtendere ndithu zonse zikuyenda bwinobwino ndi chiyembekezo chathu chonena kuti msogolero wina aliyense amene amatengapo mbali akuyena kuti aonese kukhutisidwa kaya awina kaya sawina democracy ndimene ilili sangawina anthu awiri nthawi imodzi akuyena kuwina munthu mmodzi amene akanikawo akuyena kuti athokoza anzawo achite congratulate amene asankhidwawo mwayi uliponso wina tizavotanso chama 2030 ndi mwayi winanso umenewo ndimene democracy imayendera Dr. Ozani kwambiri Dr. Roya munafika amene ndithu ndi Dr. Kennedy Roya amene ndithu amayankhula pa nkhani zosiyanasiyana zochitika mdziko muno ndipo apa amatipasa chithunzithunzi chamene chisankho chayambira kummawaku komanso kuzafika pano potsatiranso zimene adayankhula Justice Dr. Anabe Ontalimanja ndithu wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission kufotokozerapo mmene zinthu zidayambira chakummawapo ndipo adanena kuti masenta amene anatsegula mochedwa awalolanso kuonjezera nthawi imene adachedwetsayo ndiye kuti ngati senta anatsegula 20 minutes past 6 awalola kuti senta imeneyo ayitseke 20 minutes past 4 kuti akokere nthawi imene adayambira chakummawapo tikupatsirani zonse zochitika lero pa mene Amalawi akuponya voti yosankha president aphungu aku nyumba ya malamulo komanso makhansala pa chisankho chachikulu lero ndipo MBC yatsegula studio yake kuno ku National Talent Center ku Lilongwe kumene ndithu zonse za chisankho zimene zikuchitikira
tikupitiriza ndipo khalani pomwepo pamene tifikeso gawo lina la kulutsa kwathu.
tikupitiriza kuulutsa kwathu chisankho chachikulu 16 September 2025 ndipo anthu akukhamukira malo osiyanasiyana kukasankha mtsogoleri, aphungu aku nyumba ya malamulo komanso makansala. Ndipo kusatira nkhani zonse zinthu zayamba bwino, palibenso chikayiko chilichonse. Anthu akutuluka, amayi akutuluka, anyamata akutuluka, azibambonso akutuluka. So far that's what we know, kuti zinthu zayamba bwino. Mwina pali chimene unatenga koketi mwina pa zimene anayankhula Justice Dr. Manja pamene amachita press briefing. Yes, Zonadi, I think it's now getting real. And it's now getting real. Chifati mango gamba, no now the reality is on the ground, and antwamba kukamukira kumapita malo siana kukavota ndiye mu kutira nkula koyamba tsiku la lero Malawi Electoral Commission wapampando amene Anabe Manja afotokozerapo ziwiri zitatu zokhudzana ndi kayendetsedwe ka zisankho mmene tayambira ndi momwe muja ndithu zikugwirizana ndi zina zimene atolankhani athu amatiuza kunena kuti madera awiri atatu panakhala ngati kuchedwa kutsegula ma polling centers kapena kuti ma polling stations, koma izi sizikusonyeza kuti panali zinthu zoti tikhoza kunena kuti chisankho chili ndi zotsamwitsa ayi, chifukwa ambiri amangoti amuna 3 minutes anachedwa, ena 15 amene taona achedwa kwambiri nayi 20 minutes amene anachedwa chifukwa chokuti mwina makina amakhala ngati akuvutika kuti ayatsidwe kapena network inavuta. Ambiri kumene kumavuta kumakhala kuyamba pakhati makongwamba munyamunyamuka mukupita basi pina kondoti zimakhala zamya chifukwa kuti ting'ono timene timakhala kuti akukumana nato katikati mucha akangoti konza timene chande kuti zonse kuku zimakhala zokuti basi zimakhala kuno kuti zikuyenda. You know, these are processes and procedures. So processes and procedures akakhala kuti they have been set in motion, kwidako they just flow. Zimakhala kuti like you have said kuti zimafunika kuti ziyambe. Ndio ife tofuna talimbikitsa Malawi kuti musagwe ulesi ineso chala changa ichi ndakavika inkuso wako ndinali nanenso kopita napita kukachonga kaya nanenso ndapita chisankho changa ndakapanga monga mwa ufulu wanga. Ndio tikulimbikitsena Malawi kunena kuti tapitani aliyense akavote ndithu osagwa ulesi. Taonanso kuti atsogoleri angapo amene akupikisana nawo apita kale ukavota. Taona kuti president adziko amene president komanso amene akupikisana nawo Dr. Lazarus Makathi Chakwera amene ndi oyimira chipani cha Malawi Congress apita ukavota. Taona Dr. Michael Biswick Usi nawonso apita kukavota. Taona Dr. Dalitso Kabambe nawonso apita ukaponya voti yawo. Ndi akulu ena ambiri amene akhamuka kupita kukavota, kusonyeza kuti chinthu ichichi sinkhamba kamwa chikuchitika ndithu. Dr. Joyce Panda avota ndithu ku Malosa right on about vele muzi kwawo ku Naindunje ku Machinga so konseko tinanena kale mauja kuti ndi mmene zikuyenera kukhalira mmene akumanenera Malawi Electoral Commission kunena kuti umakavota kumene unalembetsa. Zilibe kanthu kuti uli ndi udindo wanji kuboma kaya umagwira ntchito ya mtundu wanji. Ngati unalembetsa kumachinga tsiku lovota pita kumachinga, ngati unalembetsa kudowa tsiku lokavota pitani kudowa. Chifukwa pano pa mpata wa matransfer palibenso. Zonsezo zinatsekedwa. Lero ndi tsiku longopita kuti ine ndabwera ndinalembetsa, koma tikulimbikitseni nkutheka kuti chiphaso chanu chovotera chinasowa, chiphaso chanu chaunzika simukuchiona, musagwe ulesi. Pitani kumene koko dzina lanu ngati munalembetsa ndithu mukaundula dzina lanu likapezeka, ndipo akuti tikangofika pamene paja sikuzikumavutatu akomango tabweretsani chala chanu chija tikudinda pa mashini bashi dzina likumatuluka mmenemo. Koma chenjezo ndilo kuti ngati ukudziwa kuti sunalembetse usapite kukayesa zida, chifukwa ndiye kuti dzina lako silikapezeka mmenemo ndiye kuti sukavota. Komanso akuzo kuganizira muna maganizo ena ake kuti ukufuna kubera ufuna kusokoneza. Malawi nathu ndotsegula pano ndiye kuti tsopano nthawi ina iliyonse tikhaso tikucheza ndi atolankhani athu amene tinanena kuti amwaza manthu amwaza atolankhani pena pali ponse ndipo akumatipasa ndithu tsatane wamene zinthu zikuyenda kumeneko, ndipo akamba makuyimba ndikuti tikhala tikucheza nawo kumapita mtsogolomo. Manthu alipo mpaka na tsiku lomaliza linali neno zoti kuna chinthu chija kwangolida
kumasula zimenezi kumapita. Ife tili pano ndipo sitikusuntha. Palibe chimene chitatiphonye pano. Tikutsatira china chilichonse ndipo Amalawi akhale okonzeka ndipo musasunthe. Don't change that dial. Stick to MBC. Khalani pa MBC TV1, khalani pa MBC Digital, komanso pa MBC Radio 1 manthu wa wireless muno Malawi kuti tikupatsireni zeni zochakuka mvimvemve za zimene zikuchitika tsiku la lero pa nkhani ya chisankho across Malawi. Ndiye tatumiza atolankhani athu m'maboma onse a dziko lino ndipo maboma amene ndi akuluakulu tatumizako tolankhani usani mmodzi angapo kuti m'maboma amene momo tisaphonyane ndi china chilichonse Amalawi amve kuchokera kwa ife chifukwa ndi zimene amayembekezera ndi udindo wathu oti tiaphunzitse tiadziwitse Amalawi za zimene zikuchitika. Ndiye lero tikupanga za chisankho chimenechi choyang'ana kuti kodi mtsogoleri amene akhala kutsogolera dziko lino zaka 5 zikubwerazi ndi ndani. Yankho lake lili ndi Amalawi. Kodi mukati phungu wa nyumba ya malamulo kudera lanu mukufuna akhale ndani? Yankho lake lili ndi inuyo. Nanga kansala okuyimirirani mukufuna akhale ndani? Yankho lakenso lili ndi inuyo. Ndiye chikuti musagwe ulesi. Nyamukani, dzukani, pitani ndithu mukavote. Liwu lanu nde voti yanu. Ndiye chokoti tu ndikuuzeni kwambiri ndichokuti mizere ayinda ndabwino ndipo Malawi Electoral Commission asanja zinthu zimwadongosolo. Nzere uliwonse 600 sipakupitirira anthu amenewa. Zikozotheka kuti atakuchepera malingana ndi chiwerengero cha anthu amene analembetsa kumeneko koma 600. Ndiye ngati iweyo ukafika akumangokulozera kuti nzere wanu ndi uwo, nzere wanu ndi uwo. Komanso kwa anthu ena tikumangochekeratu ngati ine mene ndimanyamuka kuno nali ndikudziwa kale kuti ndili pa nzere namba 2 star 2509 hash. Ukatero kumakufunsani mukufuna chichewa kapena chizungu. Ukadina 1 wasankha chizungu, ukadina 2 chichewa. Ukangotero lowetsani nambala yanu yaunzika kapena chiphaso. Ukayika pamenepo basitu ndiye kuti akukuuza ukafole pa nzere namba 2. Ukafika kumene kuja sukuvutikanso. Tili ndi tolankhani wathu apo kuchokera ku Phalombe. Koma wadzuka bwanji kumene ku Phalombe? Yayi kuno ku Phalombe ndazuka bwino kaya kulilongweko. Sinambe kukumva mzanga ku Phalombe. Ndikukumvani ne kuno bwino lomwe kuno clear koma kuti ndimumve mawu ake ndiye sakumveka. Tikhala tikukonzabe kugwira pena ndi pena kuti tione kuti tilankhulane naye ku Phalombe. Mwina yeye akutimva koma ndiyo ndamene siti kumumva. Poti izizwa makina ndikukumvani bwino lomwe. Tikhale tikulumikizana ndi nzathu komwe ku Phalombe kuti timve kuti kumeneko zikuyenda bwanji mu tsiku la lero. Process yonse yovota mune kumatenga nthawi yayitali bwanji pakafika pamene wafika poyamba paja kutinda chala kutinda inki kutenga chipepala chija kwakulowa nkauchina nkabokosi muja kuchonga ndikuchokapo. Kufuna mwene tingoperekako mpata kwa anthu ena unena kuti mwina akuona ngati kuti kumene alipo achedwa kwambiri. Ayi izizi sizikumatenga nthawi. Tingotengera kuti pachizungu amati all things being equal kuti zonse zili bwinobwino palibe chosokoneza chilichonse. Wapeza nzere wa average osati kuti ali kwambiri mwina wapeza anthu anayi kapena titi anthu 5 kutsogolo kwako. Ndiye kuti ukhale ndi chikhulupiriro kuti ikamata 15 minutes ukhala wachokapo. All things being ukakutha imene wayima ndiye kuti kutsogolo kuli anthu ena asanu. Iweyo ukhala 15 minutes chilichonse wapanga wachoka. Chifukwa chani ndikunena izi? Tikukamba nkhani yokuti akumayenera kuti aunike kuti dzina lako lilipodi mukaunja muja ndipo akaunika ngakhale wa mashini uja akakuunika nkudena akumakuwa ndithu dzina ndi akuti ayang'aneni page number chakuti ndoti akatera kutsegula muchimanyo chani voter roll chija akakupeza kumene kuja akuchonga. Mamonita onse akuonerera ndikuvomereza kuti munthu yunita mupeza ndi ameneyo. Ukatero kumapitanso pena ndikufotokozera anthu amene akupikisana nawo ndi awa. Mukakasankha akufotokoza ndithu mwadongosolo ndipo bwinobwino upita mmene muja upita ukatenganso chipepala chachiwiri cha phungu ubwera uponya voti ukatenganso chipepala cha kansala uvota ukatero ukunyamuka ukupita ku nyumba a very short time. I think tili ndi kafuto kakang'ono mwina nkhani ngati ya sound akutikonzera kuti nzathu tikucheza naye bwino. Yes. Komano mwina going forward mwina panopo kutenga umene tinga apatsa Malawi mwina amene
akungotiona pakanema akumva pawailesi akungomva kunja kuti anthu ayamba kuvota koma iwo chisankho sanapange kuti tinyamuka nthawi yanji tingapatsa uthenga wanji kuchokera kuno kumanthu tikulimbikitsani nonse amalawi kulikonse kumene muliko kosagwa mphwayi ena amati mphwayi ndi tsoka eya osanena tafolokoloko ndinyamuka cham'mathu iyayi umapezeka kuti mwina pamene uganiza kuti utere china chake chabwera chakupinga kutola khobwe ndi mmawa nyamukani ndithu pitani mukapereke voti lanu liwu lanu komanso mphamvu yanu inuyo ndi amene muli ndi mphamvu yokuti musankhe komanso kupereka direction kuti dziko linolo mufuna liyendetsedwe bwanji mzaka zisanu zimene zikubwerazi ndiye mukamachoka kumagogodera neba neba pachala ipakale lulu ndi nzake kumawachengeta maneba nthawi yomuchengeta neba ndinoyo kuti neba umamukonda ndi panopo kagogoda neba tiye tikavote kodi wavota kale neba ukapapatsana moni ndi munthu unamuyang'ana kwambiri chalachi kuti koda sunavote kodi zikukhala bwanji kunyamuka kutengana awiri atatu nonse kupita ukavota komanso ngati ukukayikira kuti mwina pakhomo palibe chitetezo kumutsanzika neba ndapita kokavota undiyang'anireko pakhomo pachifukwa pajatu anthu ena ndiosokonekera nyengo ngati imene yamapeza kuti afuna atengerepo danga achole nyumba za nzawo abe nyumba za nzawo pamene anzawo apita kokavota tsopano tili ndi wina amene akutiimbira foni apa timve kuti kodi foni imeneyi kuchokera kuti hello moni kuchokera kuno ku National Talent Center ku Lilongwe tikulankhula ndi ndani? Ine ndi Chimwemwe Milulu. Chimwemwe, how are you? I'm alright, and yourself? Good. Uli mbali iti ya dziko la Malawi? Ineyo ndili ku Mzimba, utini. Chabwino. Geographically, utini is falling under Mzimba North. Chabwino. Boma la Mzimbali kadaligawa kuti Mzimba South komanso Mzimba North. Yeah. Ndito maka constituency imene chitakucheda kuti Mzimba Central constituency. Mzimba Central, chabwino. Tatipatsa chithunzithunzi kuli bwanji ku Mzimba Central? Mzimba Central constituency kuno kuli bwino ndithu ndinayambirira kaona mene ntchito yoponya vumbi yayambira pa skulu ya Kapili. Ya Kapili ili pafupi kwambiri ndi trading center ya Eutini, ndipo pamene kuti mafikapo chamma 5:45 tinapeza kuti mizera inali yaitali kale, anthu anayamba afika kale kuti center ikamatsekulira 6 o'clock anthu ayende kuvota chifukwa machizukire ndikuti anthu ambiri amene analembesa pamene pa ndi anthu around trading center ndikuti ndi a business amafuna kuti aponyeratu voti yawo mmamawa abwerere akatsekulire ma business yawo. Chabwino. Zinthu zinayamba bwino. Of course voto ili la makina ofuna kuti azindikire anthu amene adalembetsa linaoneka kuti poyambirirapo linalipo komano I think ikatangopita kanthawi pang'ono voto limene lilinatha ndipo anthu anayamba kuponya voti 23 minutes past 6 ndipo panali itali imene iyi ndi imodzi mwa masenta akuluakulu muno Mzimba Central constituency. Pamene papa ndithu pali amene alembetsa voti 2,333 ndipo sonse ya mabwino ndipo padakali pano mmene ndikuyankhula muno tasunthapo pamene tafika pa senta ina senta imene iyi ikutchedwa kuti senta ya Kamulanga. Senta imene ya Kamulanga ndi pamene running mate engineer ndipo Mumba analembetserapo ndipo pamene pakati kwayembekezera ndithu kuti chamma 11 o'clock muno afika kuti adzaponye voti yawo. Pa senta inoyo ntchito yonse ikuyenda bwino. Senta yocheperako pakati pali amene alembetsa okwana 1,029 ndipo pali ma polling station awiri okha koma zinthu zonse
kwenda mwadongosolo kwambiri makamizera bwinobwino achitire omala ndi mwina ena amene ali ndi ana oyamwitsa akamapatsa mpata kuti apite kutsogolo wote msanga kuti akhoza kuchokapo pamalo pa mmene zinthu zonse zayambira komanso mmene zikuyendera masenta amene zayendera kuno ma central constituency. Chabwino chimwemwe mwina tango patsako chithunzithunzi chakabweredwe ka anthu amenewa kuti mwina abayi abambo kapena anyamata ndi gulu liti limene latuluka kwambiri tsiku la lero kubwera kudzavota mkuona kwako. Yankuna kwanga masenta wasewa kusenza kuti magulu onse ndithu azigulire akupezeka amayi ndachinyamata akupezeka komano pa training center imene ikapiri tinaonabe kuti mwina majority inali gulu la chinyamata komano magulu ena onsewa amayi abambo kuti achikulire akuonekanso ndithu kuti anali well represented. All right. Zamveka ndithu chimwemwe. Pitizana kupita ntchito yabwino. Tatokoza kwambiri komanso iniyo pitizana ntchito kuziyimirira kumeneko ku National Talent Center. Mazikomo kwambiri chimwemwe tilankhulana nthawi ino. Okay, zikomo kwambiri. Thank you. Paliso balaina hello. Hello, mukutimva? Hello. I'd palombe yavuka pang'ono. Hello, ndikumva. Okay. Kwacha banji palombe. Kupalombe kwacha bwino kaya kulilongwe kwacha bwanji. Nonso kwacha bwino. Tatiuza pamene zinthu zikuoneka bwanji. Choyambirira ndine kuti mawa lero ndinayambira kukafika pa senta ya Nambiro imene ikupezeka pa dera la Phungu limene timati Palombe Machemba. Chosangalatsa nchakuti nthawi imene ndimafika pamalo pa chama 5:30 mawa nkuti anthu atazaza mangale akungodikira nthawi yoti ayambe kuponya voti kusankha kansala MP komanso president. Voti yoyamba inaponyedwa mmene nthawi imati 5 minutes past 6 koma zinakhala ngati zavutako pang'ono kuti kuponya voti umene kupitirire kamba kuti kavuto la makina makamaka kwa anthu amene amafuna transfer zinali zovuta kwambiri kuti mayina awo asindikizidwe mndondomeko amene komabe akuluakulu amene anali pamenepa anachita machawi kuthesa vuto limeneli mene imati 6:30 nkuti vuto limene litatha ndipo anthu onse amene anali amatransfer makamaka apolisi komanso amene akugwira ntchito imeneyi yoponyesa mavoti amenewa anali ataponya mavoti awo pina kuseku kunali kuti anthu ena onse apitirize kuponya voti. Ndikachoka pamenepo ndinathamangiranso ku chikhulupiriro center chimene ndi kumpoto kwa boma la Palombe kapena kuti Palombe South. Kumeneku tinapeza kuti zili zonse zili bwino lomwe anthu ambiri ndithu analinso atafika pamalo pamenepa kuponya voti koma ndinayankhulaso ndi anthu awiri atatu omwe anandiwuza kuti akuponya voti kumeneku kunachedwapo mwina ndi ma 6 seconds anzoka vuto la majina omwewa koma nditayankhula ndi anthu amene anayang'anira pamenepa nakuti vuto linatesedwa mwansanga. Ndinathamangiranso ku mpasa center imene ili zonse zili bwino lomwe nakapeza anthu ochuluka ndithu akuponya voti imeneyi. Kuyendera malo sewa ndinakhalanso ndi mpata kutoka ndi bwana mkubwa wa boma lino la Palombe Dr. Mopati omwe anaonesa kukondwa kwawo makamaka ndi unyinji wa anthu amene ukubwera kuzaponya voti ndipo anapempha amene mwina sanapange chisankho pakadali pano chopita malo amene anayembesedwa kuponya kuti achite machawi sanakwane nthawi yosekera imene ili 4 nde mwachidule chabe Palombe mawa lero kuli motere. Ine ndikudziwa Malawi dzina lija. Ine ndi Thumbiko Nyilongo kuno ku Palombe. Athokoza kwambiri Thumbiko.
Tathokoza kwambiri. Zikoma. Gathenga. Yosila magena kubasa. Uyo wabwera. inde zateka ndikuti we are not living in stone unturned kwina kuli konse katimve kuti kumene kokozi kuyenda bwanji Jemuna tingo mwagomadzi. Tito kubweranso kuti akhanasiyana amazikana mdziko muno kuti basilanisi kumene chisankho chikuyendera kusiyana mdziko. Kale komwe msachoke MDC ili pano mbembembe kale konse mukaona kompa.
Thank you and welcome back tiri kuno pamene tikupitiriza ndithu kulutsa kwathu kuchokera ku National Talent Center ku Bigwit International Convention Center ku Lilongwe. Nkhani ndi ya chisankho lero pa 16 September pamene Malawi kusankha mtsogoleri aphungu akunyumba ya malamulo komanso makansala dziko lonse anthu akuvota. Ndipo SMBC yatumiza atolankhani pena paliponse mdziko muno cholinga chokuti timve kuti kodi chisankho chikuyenda bwanji paliponse ndipo ifo kuno Talent Center kukupatsirani imene zonse zikuyendera. Zinanga ndine Dave Kuma ndipo mstudio muno ndine nzanga pofika mwina amene ndayambira maucha pofika panopo tizijota mtamene zinthu zambiri chithunzi tinacho chabwino ndithu kuone kuti zinthu zapa chifuata alankhula maboma ambiri ndithu apanso tikuona kuti wina wafika kale palaini mundilole kuti anthu timve. Hello. Kumveka mwaphokoso. Can you please pese space yabwino? Aha, bola ako pamenepo. Ndithu bwanji. Aiti ni bwino. Awende wewe ni mavula. Uli kuti? Aha. Amene ali zomba chani? Zomba city, zomba rural. Chabwino. Alangkura bempa Malawi umuno kuti akuize kusunga bata ndiseseri pamene chitoponya voti chili mkati malingana ndi Dr. Banda kaoloponya voti ibali imodzi yofunikira kwambiri pa chisankho chifukwa imeneyi nthawi yomwe anthu amakhala akusankha atsogoleri ku mtima kwawo choncho ndi kwabwino kuti anthu apewe mchitidwe omwe ungasokoneze ntchito imeneyi yoponya voti. Yowa amefanso anthu amene sadaduluke mpaka kuti iyayi nthawi yako anathamangani athamange ndithu akaponya voti yawo ngati adalembera kuti akhale nawo mbali imodzi ya chisankho chimenechi. Malo ano ndi malo amene ali ndi chiwerengero cha anthu amene adalembetsa mkaundula yokwana 2,348 pano tikukamba za pasukulu ya malezi primary Zonga Malawi. Kuna kukoka pamoja kuti meneza ona kuno zakuti bali kati za kwina kwa basira kwa anthu ajizulire
okalamba komanso mwina anthu amene ali ndi malo osiyanasiyana iwowa kumapatsidwa nditu thandizo chapadera kuti athandizidwe mwa msanga asayime pamzere nthawi yayitali kuti aponye voti yawo azipita ku nyumba. Tikuona amayi osuka achinyamata aoneka kuti ali mchipirizo aponyera voti abambo kumene abweranso mwaunini. Nditalankhula ndi mmodzi mwa amene akuyendetsa akuyang'anira ntchito yachisankho kuno pamalo ano akukamba kuti mmene makwana 5 mpaka pano anthu chiwerengero yawo chikubwerabe chocho ndikuwakusanizira kuti pomafika siku afika sisino yakuti zofika kuti zikasongola bwino chithunzi chimene tingapereke mpaka dali pano kuti malo amenewa ndi amene mtsogoleri wa chipani cha People's waponya voti yake. Mwina chithunzithunzi chabe kuzomba kwa chabwanji nkhani ya nyengo kuzomba ngozi zina koma msiku wa lero ukutentha ndikudziwa ili pamwamba kwambiri ukutentha msiku wa lero uja kumatentera mwina kumangoji uja kumatentera kusalima imene kuzomba lero masanawa ukuoneke mwina kudziwa likamapendeka kapena mawapano itwani sangavale majibu kuti kupita kapoti aphoza kuvala ndikudula manja kubwera kusaponya moti. Zikomo kwambiri chimwemwe tikhale tikulankhula nanso nthawi ina pitirizani ndithu kuyendayenda kumene kuzomba kuti mutipatsire zochuluka mkanthawi kena. Thank you. Tiliso ndi wina tiyankhule naye pa video. Hello zanga kundimva? Ndikumvani. Dzina linja ndikumbutse komanso kuyankhulira kuti? Ine ndi Yohane Taimu kuno kuneno. Kuneno pati? Kuneno makamaka pano ndili paboma penepeni pa Chikonde primary. Tatuza kuneno kwa chabwanji nkhani ya nyengo komanso mwina pamene wayimapo zinthu zikuoneka bwanji mmene chisankho chayambira kummawapo? Kummawaku nena nyengo nde ili bwino kwambiri kuno. Nende mafika pamalo pano mamawa 5 o'clock ndinali nditapeza kale anthu atafika kale madongosolo onse makamaka zokonzekera anthu amene akuyang'anira zisankho pamalo pano chilichonse chili mtimake pano zoti chifukwa chakuti masana kuimbira anthu lija lachepa komanso ndi senta imene yalembesa anthu ochuluka kwambiri pano makamaka kunoko kuneno anthu amene alembesa ndi 2,582 pa senta ya pano ya Chikonde. Ndipo ndinayenderako ma senta angapo nitachoka pano napitaso pa Chikonde primary 2 nazapitaso pa Kaponda Kalioni Matandani komanso Kamoto. Konseku chilichonse chikuyenda bwino anzathu makamaka chikulire komanso aulumali akumathandizidwa kumayambirira akangofika. Zimene zikusonyeza kuti zisankho zonse kunoko kuneno makamaka neno north chilichonse chikuyenda bwino. Madziyankho naso ndi akuluakulu ena ndena amene akuyang'anira nawo zisankho kuno asimikiza kuti mavuto alonse palibe koma mwina chimene tikupanga noti kwambiri kunoko ndichonera kuti mamonitors ena masenta mwina mulibe makamaka anthu amene akuyima pawokha azisogolera amene makamaka pampando amene wa president. Ena onsewo akumapezeka ndithu chilichonse chikuyenda bwinobwino ndipo sofa network chilichonse chikuyenda bwino kuno kuneno. Athokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Malawi
wayamba topanga kusikiza nakuina kuti our democracy is now virtual because akutero chatamba kukombesetsa nkulu za democracy chifukwa tukoza kuona kuti ufulu wodzilamulira utoka tinalonda pakanthawi and referendum lolina 1993 chisankho choyamba 1994 ndekuti president woyamba amene analabakili muluzi adabwera mchaka cha 1994 amene anakhala materemu awo awiri kenaka kudzatsogozana ndi Bingwa Mutharika nawonso anadzakhala matemu awiri koma ambuye anawatenga mkati mwa temu yawo yachiwiri kenaka Joyce Banda ndikubwera 2012 ija kenaka Professor Arthur Peter Mutharika kudzafika pano kuona kuti if you look at the trajectory zikuonetsa ndithu kunena kuti Amalawi ndale zathu tamba kukhwima koma chinthu chimodzi that remains constant njonena kuti Amalawi timakonda mtendere Amalawi ndi famodzi transition of power and nkhani imene ingakhala nzathu akunja amayikamba kunena kuti when it comes to transitioning of power Amalawi timasinthana mphamvu bopanda mavuvu mosakhetsa mwazi ndi chinthu chimene chimatipanga it shows kunena kuti ndithu tikunkati kukhwimira pankhani za democracy even as we're talking about now ma presidential candidate oposta 15 amene abwera kupoyera kunena kuti ine ndikufuna ntakamtsogoleri wa dziko la Malawi kusonyeza kuti anthu tikuzindikira ufulu wathu komanso tikumatha kufika poyera ndikudzipanga express kuti kuyenekana khala kuti akuli mukanasonkhe koma ndi 2030 nzakhale mabalo ndipo ine ufulu wanu zaugwiritseni ntchito ugwiritseni mphamvu ufulu umenewo chimodzi chimene tikumanena mobwereza Malawi ndichonena kuti after 16 September Malawi adzakhala pobe ndiye pamene tikupita kukachita masankho kusiyana maganizo pandale kusiyana maganizo pa obuvotera tisatipangitse kupanga ziwawa timve apa kuti palaini pali ndani. Hello? Hello? Muli bwanjo? Blantyre City. Kuli bwanjo ku Blantyre? In the commercial city imeneyo ya Malawi. Tanena ni dzina lija Malawi amve kuti tikulankhula ndi yani. Chabwino George tatipatsa chithunzithunzi kuti kwachabwanji kumeneko ndipo uli pa center yanji andi zinthu zayamba bwanji kumeneko. Kwachabwino ndithu kasuwa mwakuka mtengo kayaziyazi kamuumba ndithu. Pakadali pano ndili pa Manja Primary School. Ndithu ngakhale malo ambiri popunyira voti ya mumzindawu anasekulidwa sikolo kuita nkususa pang'ono anthu ochuluka apitira kunyika malo ambiri popunyira voti ya mumzindawu. Kumbali ya chitetezo ndikukhwima malo ambiri popunyira voti mumzindawu ndipo ndinakwanisa kulankhulana ndi akuluakulu abungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC m'Marowa ndipo andifotokozera kuti ali ndi chikhulupiriro kuti anthu apitirirabe kubwera mwaunyinji kumalo oponyera voti amenewo. Ndinakwanisanso kuyendera malo angapo mumzindawu makamaka masukulu aprimary angapo koma ndinazakathera masukulu ya Namatete Primary School komwe mtsogoleri wa chipani cha udya zake alibe mlandu Dr. Michael Usi omwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino adakaponyera voti. Ndipo pakulankhula kwawo Dr. Usi anapempha Malawi kuti atukuke mwaunyinji ndi ukaponya voti ndicholinga choti athe kusankha atsogoleri kumtima kwawo. Ndikati ndingokambako pang'ono za mumzinda wa Blantyre kumbali ya chisankho mumzindawu muli ma constituencies 10 kapena kuti 10 komwe anthu akulimbadikana kuti akhale aphungu m'maderawo. Ndipo anthu opitirira 306,000 ndi amene analembesa mukaundula ndithu wa chisankho chimenechi.
Chabona George mwina kuyenda kwako madera amene wayendawo ukayang'ana mwina abambo amayi anyamata ndi atsikana mabweredwe awo akubwera motani? kunena chilungamo anthu akutuluka anthu ndithu akutuluka moti madirambi milimati nthawiyo mapasipaiti mamawa anthu anayata fikafika ndithu ambiri m'malomobi poponyera mutu. Tathokoza kwambiri George. Ukayendayenda ubwerenso utiuze kuti pano zinthu zikuyenda motani. Thank you. Kumanja primary school to town mwene mwa Blantyre. Yeah, town mwene. Anthu akutatu kukaso kumene komwe. Town mwene. I think chisankho ichi zinthu zikapitira mene zikuyendera mene kuti sitimva kukhaliza mativota apa kuti anthu ovota analipo ochepa kusiyana ndi mene analembetsera. Iyi ndi nkhani yabwino kwambiri. Chifukwa lero kumene amakamba apampando a Malawi Electoral Commission anakamba pa nkhani imeneyo kunena kuti mukakhala kumapanga stay away osapita kukavota mumapereka mpata kuti anthu ochepa akupangira ndesa. Aliso mukwena pa video. Hello. Hello. Ukasungu mazungumzo. Hello. Tazuka kanza tu ku Lilongwe. Ayi kuno Kwa msunguka kumene ku Lilongwe ku National Talent Center. Zikomo kwambiri. Zinthu zili bwanji ukasungu mawu. Zikomo. Kukasu zikuyenda bwino ndithu tayendera ma polling center kuyambirira kunali ku South tikuti kugumira polling center kumene kundi center yomwe voteranso omwe anali nduna zachuma komanso akuyimira ngati phungu kumeneku simplex kuchoka kumeneko ma polling center manite akasungu moti panopa tili pa kasungu district council center akuvota ndipo momwe vera komanso tayendanso kuti Chankhanga polling center kumeneko zinthu ma polling center onsewa zinthu zikuyenda bwino akubwera ndithu moti pano pamene timacheza ndi presiding officer amatiuza kuti mwina pafupi pofika pano pamwina pafupi theka la anthu omwe vota ma polling center amene otayenderawa avota ndithu tili ndi chiyembekezo nangaso pano nthawi ya nkhomaliro nthawi yomwe anthu ambiri sataka kweni amakuti apita kuti akade ena kuphika ena kutani ndiye chiwerengero cha anthu obwera ma polling center amene chimakhala chochepa koma kwakukulu zinthu zikuyenda bwino anthu akubwera ndithu kuti azapunye voti yawo. Madam Mina mwamveka nkhani zonena kuti pa zifukwa zina anatsogolera masenta mochedwa kumene kufotokoza zotani. Hello. Ndimafotokoza kuti pali madera ena tikumva zonena kuti masenta ena anthu amboponya voti mochedwa kumene kuti fotokoza zotani. Ya ndizoonadi kuti madera ena monga senta yomwe tinayambirirayo yes nzonadi kunonso Kasungu masenta ena asegulira ndithu mochedwa tinaonanso senta ena ku Kasungu South komweko akuti Kanyemba komanso pamkumira pomwe anachedwa ndithu mwina ndi pafupifupi ola limodzi amayenera kuyamba 6 koloko koma ayamba hello yes it is a trust move amayenera kuyamba 6 o'clock komano anayamba chama quarter to 7 mwina 45 kuchedwa ndi 45 minutes ma center na 10 minutes kamba zokonzekera zinazosiyana koma sankhawa chifukwa nthawi imeneyo mmawawo kunalibe anthu ochuluka kunali anthu ochepa chabe omwe anawanira ndiye zinali zosadesa nkhawa kwenikweni kwa anthu amene amadikirira kuyamba zayamba bwino kuno Kasungu. Tathokoza kwambiri trust office kuti pasika ndi full report zimene. At least ina by far for that minute. Don't be able to win it amazon voter Yeah. and to the minutes wendera kuchokera kuno ku MPC National Talent Center
studio yathu yapadera imene tatsegula ndithu kuti tikupatsireni zonse zimene zikuchitika pa chisankho anthu lero akuvota kusankha mtsogoleri, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makansala, ndipo chilichonse chochitika pa chisankho chimenechi kanema wake komanso wailesi yake ndi inoyo musadalikire. Ndine Dave Uma ndi nzanga pa Kate Mjaliwa amene ndithu tikupasirani zonse sadane wamene zinthu zikukhalira. Ndipo pano tikupitiriza kucheza ndi atolankhani athu amene amwazikana malo osiyanasiyana ndithu kutipatsira amene zinthu zikuyendera pa tsiku la lero limene Amalawi ndithu tikusankha chisankho mtsogoleri, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makansala. Mwina chachikulu pamene tikukhala tiona kuti masiku akutsendera ndiziti tsikuli ndikutsendera masikuso nanga si 16 September uja mamuyesa kutali amapanga lekalekale ndi lero mina namba muja countdown 100 days to 16 September chakuja kuti 18 ife mwina facho kuti tafutaka chifukani okay koma ndofati mwe tingwali mbikitsa Malawi nthawi inaonena kuti tizokumveka madera ambiri kuti anthu akulupa oduka mavota tiwalimbikisenso madera ena amene sadatuluke kuti atuluke maunyinji akavote. Tiyeni Amalawi tiyeni tikavote. Inuyo mwangokhalirani kukutani tanyamukani tayimbirani foni aneba tatiyeni kumaneba azimayi paja timakonda kwenda awiri atatu osagwa mkhayi talimbikitsanani tipite tikavote ndiudindo wathu ndipo ndizofunikira kuti titero. Ndipo inuyo muli m'manja mwa MBC lero lino imene ikhale ikupatsirani tsatanetsatane wa zonse zochitika nanga tizili zokhudzana ndi nkhani za chisankho poti inuyo mukhale kumvetsera ndi kukhulupirira kuti zimene mukumvazo ndizoona. Ndi pano pa MBC mantho wa mawayilesi onse muno m'Malawi. Ndili makamba nkhani ya anthu amene ali ndi ulumali osiyanasiyana kuti apatsidwe mwayi avote. Ine nkuona kwanga ndimaona ngati mwinanso amayi oyembekezera ndicho nchomene akuyenekanso apatsidwe amapatsidwa danga wapaderadera kuti avote kuchigayo paja amuna sayima panzere kusikelo osodwa azibambo abambo akapita ndi mwana kusikelo amapatsidwa sodanga kuti akhale koma pa nthawi ngati ndithu ineyo ndaonanso ndi maso anga nditapita kokavota azibambo tinaona abambo ena aulumali wa maso amene samaona ndithu atengedwa bwinobwino kusamalidwa ndi mamonita aja onse kuona kuti munthu ndi waulumali kumtenga presiding officer kuwagwira dzanja kuwafunsa kuwaonetsa zonse zadongosolo bwinobwino. Panabweranso amayi ena achikulire amenewo ndithu ineyo ndinakuonani pakanema anasangalala ndakuonani pakanema ndi mmene mati tidzuke muja ndanyamuka ndikungofika kuno inunso muli pano ndati moti ndithamange ndibwerere kuti nkauzenso ena kuti achite adzapange nawo manjawi adzavote. Ndiye ndizoona zimene maripoti azathu akunena background ndi mmene zilili zikuoneka kuti anzathu Malawi Electoral Commission agwira ntchito yotamandika pophunzitsa anthu zakasamalidwe ka anzathu amene akufunika thandizo lapadera kuti avote. Komanso amene anthu akutulukiramo tithokoze kwambiri mabungwe osiyanasiyana amene akhala akugwira ntchito yophunzitsa anthu kavotedwe yolimbikitsa anthu. Ifeso MBC tidziyamikire tagwira ntchito yabwino yofalitsa uthenga. Justice yourself. Fumbidwe mwini amatero mwagwira ntchito yabwino. So zipatso zake zimene zikutuluka anthu akutuluka ndifuma pajatu while others broadcast to their friends and family we broadcast to millions. We are the market leader. We broadcast we are the market leader. Yes. So chisankho chimenechi chikhaleso ngati mene zinthu zayendera kuyambira kuzenzekera kuti kuzafika pano chikhaleso chisankho chabwino chonena kuti chisankho chinacho tikadzakhala nacho ndiye kuti mofunika kukonza muzakhala mochepa chifukwa apa zaonesa kuti anthu ayamba kutuluka ndi kusimika education zokhala bwino anthu achikulire tikuwathandiza akafika anthu omwe tikuwathandiza akafika ndiye kuti zikuperekanso mwayi kwambiri onena kuti ulendo unawo anthu tikamaza auza kuti chisankho uja ulendo ujawo zinthu zikayenda motero ndiye kuti panoponso zinthu zikayenda chimodzimodzi anthunso ndiye kuti adzatuluka mwa unyinji ndithu kuti azaponye voti yawo kusankha atsogoleri koma mwina anthu amene akunyozera aja akulira pano afike nsima adye agonekayo pang'ono agona ati ndingokhwetsa nkhudo adzuka tu 5 kolo pandonda kuda ndalema inuyo musadikire nyamukani. You know, one thing chimene chandisangalatsa is where I'm seeing kunena kuti first time voters ndaonapo makolo angapo amene aponya zithunzi zana masamba mchezo amene akuyamba
hapa masafa yake mwina ngati makolo anawunikira mwina anapatsa uphungu ndiyerete koma kodi tunkhani ndiyo lukalowa mkachipinda kachi umakhalamo wekha kali ngati kakasiketi ngati kabokosi kopita nako kumanda ndiweyo ndithu ndi pepala lako where you're going to make a decision and a choice ndiye munthu akhoza kukuuza akhoza kukupatsa china chilichonse koma ukakalowa mmenemo that moment mmene takhalira panopo anthu ena akhoza kuganiza kuti utakhala ndi kuti ine ndetu automatically ndikukuvotera koma kapeza ndithu kukaluza ndi voti imodzi kuti mamisa David anavota nawo nzotheka ndithu kuti gakhale mwina akazi awo amuna awo asuwani wawo amalume wawo osavotera chifukwa nkhani njautsogolera nkutheka kuti munthu akhoza khala kuti mmagwirizana ufrenzo koma akaona nkuunika kuti na pa nkhani ya utsogolere ndikuona ngati mzangayi sizigwira ali ndi ufulu ndithu okavota chifukwa chake adapanga kuti voti ikhale yachinsinsi chifukwa zikadakhala zoti kubwera poyera anthu bwezako maopa kuti nanga madala adziwe kuti sindidawavota tichese ndi wina apalani hello Hello. Kuluchenza madzuka bwanji? Anzathu kuluchenza mukutimva ngati. Takuona ni mchithunzimu koma ngati mukutimva tiyankhuleni. Hello. Akuoneka kuti amene umwina sana ambe kuti. Hello. Hello. amene akuoneka ndithu kuti sanambe kutimva pena pange pangojama pang'ono koma tikonza timve kuti kuluchenza kulitotani atipeza ife tili pano kuwadikira ndithu mbali zonse za dziko la Malawi ndiye kunena kuti ili yani simayo koma chonde musagone ukonde kumbuta garaja amati lawani koma musaledzere nakasipa pali ena amangoja yoyera yokha ena amajangaiwa okha bambo adzitho anayi tiyese kuluchenza pane pamukutimva hello hello amene tamba kuchokera ku Mzimba, tamba ku Kalonga, tamba ku Chitipa, kuchikwawa ndapita so kumasambanjati kucholo yes ku Blantyre ku Mangochi Mwanza we have at least an outlook Mangochi across the country nditi zaesera kumvaba ndi apa kuti zigawo zonse kunchinji remember tunayankhula nawo kasungu ndawa tamaliza nawo posa chedwa apa so lucheza ndimene funa ibwere imene italowe palombeso inali mbalo palombeso inali pano so chosangalatsa nchokuti konseko nkhani zimene zikubwera nzokuti zinthu zikuyenda bwino palibe sochoka ichi satina chili zonse ziwawa zina zili zonse palibe wabwenzedwa kunena kuti niyo kunoko mudalembetsa koma munthuyo wasowa madandaulo amene wakuoneka kuti sofa sanamveke komanso mmene atiuzira maripota athu akuti mmasenters ambiri mwabwera anthu ochuluka moti zikupereka chiyembekezo kuti mwina bayi isanakwane folokoloko center ikukhala kuti anthu onse abwera kudzavota chimenecho ndechosangalatsa komanso cholembetsa mtima kuti amalawi ochuluka akubwera kudzaponya voti yawo. Mina anafotokozera Francis Banda kuchokera ku Mangochi kuti anthu almost 3,507 mena mayankhulira mujaonera kuti mwina pomafika thukolokolo filikoloko ngati anthu atapitirize kufika maunyinji mena analilimo ndikuti anthu onsewo akhoza kukhala kuti amaliza kuvota ndi nkhani so ina yabwino kwambiri kuti anthu akutha kutuluka komanso mati voti chamati chani zina swing vote imene jaso ikuoneka kuti
imene ikuyenda imene ikuthamanga Ikuthamanga. if you remember nzathu ananena ku trading center ku Mzimba anali pa Eutini pa Eutini. ananena kuti pamene popo ndi pamalo pa business kwambiri koma chikuoneka kuti chiwerengero cha anthu amene anali ochuluka ndi achinyamata ndiye achinyamata sakuphweketsayi akupanga chisankho they are deciding they are coming out to speak ndiye tikulimbikitsanso kunena kuti amayi abambo nonse amene muli olebetsa musagwere mphaya itiyeni tikavote nanunso mukhale mmodzi mwa owerengedwawo mupange chisankho chanu Pongo phela ponso mphongo pa mavuto mwina amene anafotokozedwa chakummawa kuja yeah nkhani za machini mwina amene mwangotsekula kumene kanema wanu wireless yanu panachitika ndithu msonkhano wa atolankhani umene anachititsa makomishona abungwe limene la Malawi Electoral Commission motsogozedwa ndi Justice Annabel Ntalimanja amene ndithu ndi wapampando wa bungwe limeneli afotokoza ndithu momveka bwino kunena kuti masenta amene anatsegula mochedwa awalola kutsekanso mochedwa molingana ndi nthawi imene anatsegulirayo ndiye kuti ngati senta anatsegula 20 minutes past 6 malo mwa 6 koloko mammawa senta imeneyo ndiye kuti atseka 20 minutes past 4 yes so far ndikumodzi kokha kumene tamva kuti anayamba mpaka na quarter to 7 asanayambe kuvota ndiye kuti kumene koko amaliza ndithu nthawi kamandi quarter to 5 yeah nkhani ya machini ananena kuti ya machini wa ndithu kwambiri nkhani zake za network ananena kuti ya zimavuta akuluakulu anthu amene adali pompo akwanisa kukonza okha panapo zinthu ndithu zikuyenda bwinobwino popandanso vuto lina lililonse pamene amalawi achita chisankho kusankha mtsogoleri aphungu aku nyumba ya malamulo komanso makansala kodi inu simunayime chifu akwana anaima akwana kuyankhula pamene kuko ndi kumene anthu anaziyankhulanso kuti okavota ndiwatero ayi okavota ndesiti kwanayi iyo votayi ndipo tonse nanga unalembetsa ukuyenera ukavota vote ili ngati lole ya ku trip munga tili ku school mumakumbukira trip sidzaza there's always room for one more always room for one kufinyana amene muja kufinyana mpaka nakukafika mwana wangu mpesa aphata actually imadzaza ikakhala kuti ili chiyimire ikang'amba kuyenda malo amapezeka ndambiri ndiye ndi mmene tikunenera lerolo tiyeni ndithu tikavote komanso tu ananena Ntalimanja kunena kuti tisapusitsike kapena kunamizidwa ndi kunena kuti yayi chifukwa chokuti mashini amenewa anali ndi vuto ndiye kuti mwina dzina langa silikapezeka chifukwa kaundula wa fiziko kapena ogwirika wa pepala alipo wamanyo titero ndithu akumayang'anabe akumafutukula nkhope yanu ili pati ili pompo ndiye musagwe ulesi komanso onetsetsani kuti kumene niyo mukupeza mauthenga anu ndi malo amene kukubwera uthenga odalirika uthenga oona mwachitsanzo pamene mukuonera pano muli malo olondola musasunthe ndipo musasinthe channel mungayambe kusochera chifukwa pano ndi pamene pali chilungamo zona ndi kuti pakuthenga kuti wewe uli kunyumba mmaganizo mako nkaganizo kuti ndikufuna ndikavotera kuti ndikumaona ma Facebook mauta amene jasana ime ayi zimene zonse zabodza iniyo nyamukani pitani kumene munalembetsako zonse zimene muganiza zomukazionera kuti mukazionera kumeneko chifukwa mapito ake mupezeka kuti folokolo yakwana atseka mwamba kunongoneza bondo nkadapita ayi ndithu kumasola mpina amakhandika khadi kugwesa anzawo olesi so ndeto muna ine ndifuna kupita yosufuna inu pita inu imaja nawo inu zimene zonso tipita mupita mubasa kupeza kuti anthu ena akanika ndithu ukavota choti agwesera ulesi ndafe osagwetsana ulesi ndipo musalole munthu wina aliyense kuti asokoneze chisankho chimene munapanga kuti inuyo mukaponye voti yanu chifukwa mudzanong'oneza bondo ndithu kuti wanuyo wagwa ndi mmodzi ndiri amati wafa ndi imodzi ndi imodzi yomakhala voti yanuyo ndetipite mwankokomo kumeneko tilimbikisanaso kunena kuti tikamakamba nkhani za chitukuko sitimayang'ana kwambiri ndalama mwina zimene wewe ukupeza kuchokera kwa atsogoleri zimene akupatsa kuyika mthumba chitukuko timayang'ana zinthu zimene zikubwera kumudzi zimene zikhoza kupereka mwayi kwa anthu ambiri kuti apindule nthawi imodzi mwachitsanzo pali malo ena onena kuti amaoneka ngati mwina ndikubwinja koma akangomangako skulu ndi kuti anthu ozungulira amamba kuphika tizigege mafirizesi chanchani kumakayika umene kuti makagulisa ana skulu azigula business ipita patsogolo ikakhala lese kuti mwina kuti studio ndiye ukachenjede ndiye kuti anthu ena apita umeneko kumakamanga ti mahostelo anthu azikagona kuti kumeneko ndi ndi chitukuko chokuti chikupindulira dera lonse chimodzimodzi akamanga nsewu ndiye kuti anthu amene ali mabizinesi osiyanasiyana akutha kuyenda mosavutika
kanti mwaukala timene anthu amatha kumaona kuti afikise kuchokera pano mpaka napakuti paja pakalipa apa palibe pali ponse poti munthu akhoza kuyima nkugula madzi ine ndimange kukena kaka apa anthu aziti akayenda nkugula madzi chitukuko chimenecho chopindulira anthu ambiri. So tikamakavota tizipita ndi mtima umene wonena kuti tikufuna zitukuko zothandiza anthu ambiri nthawi imodzi ngati chipatala, sukulu, osati ineyo muzingo yang'ana kuti ife akuti amatipasa ndalama za mthumba akuti sanatipasi basi sitikavotera si chitukuko choncho iyayi mukatero ndi kuti mukubwezeresa chitukuko cha dera lanulo mbuyo. Nyamukani pitani mukavote. So ndithu mongo kumbutsana ndithu tikunena kuti lero ndi tsiku la holiday pa 16 September 2025 chifukwa aliyense akuyenera kuti akaponye vote. Anzathu olemba ntchito tikupemphani kunena kuti antchito anu ayang'anireni, asamalireni, muonetsetse kuti ufulu wawo usapsinjidwe. Angakhaliso nyumba kwa basi kwambiri amene onde gulu linanso limene limatha kuyiwalika neglected, amene amathanso kukhala vulnerable kuti anthu achitidwe nkhanza chifukwa ndi nkhanza ati kumuletsa munthu kuti asakaponye voti yake. Ndiye olemba ntchito tiye tionetsetse kuti tapatsa mwayi anthu apita kukavota. Ngati sitingathe kutsekeratu business yathu ameke apereka ndondomeko tibole apa anaphiri anazimbiri apatse mwayi apite akavote mupasana matheni mwalola kayo anyamuka apite ineyo musalande ana lero ana mucheze nawo pakhomo akavote akabwerako nanso munyamuka mutani mupita kapena iniyo nyamukani pitani anaphiri wasiyeni aziphika akabwera nanso munyamuke mutani musinthane mashift pakhomo ndikuti kunena zija kuti nthawi ngati inoyo pala anthu ena ake amene organiza mopotoka amene amadziwa kuti anthu ali ndi gugu afuna akavote ndiye amakhala akungoona kuti pakhomo apo achoka tiye tipite tikabe. Ndiye tionetsetsenso kuti chitetezo chikuyamba ndife eni poonetsetsa kuti pakhomo paja tatetezapo. Ndiye ngati pakhomo tilipo awiri atatu wina akapita wina akubwera wina akupita. Komanso ngati tili ndi maneba kumutsanzika ndithu neba zofunikira kwambiri ndathamanga ndapita kukavota tandiona uzidichekerako kuseriku ukaona ndilikovota kulankhulana ndiye kuti iwe wabwera nebanso naye athamange akavota iwenso udzimutani kodi udzimusuzumirira. Koma si nthawi yokuti tingokhala pakhomo kumangokhala basi kudikira kuti ayi ndikavota folokoloko chonde. Lero si tsiku loyang'ana dzuwa, lero maso akhale pawochi lero September dzuwa limachedwa kulowa. Komanso Amalawi tikuyeneke kwambiri lero kusunga bata ndi mtendere trusting the process pokhulupirira china chilichonse chimene chikuchitika tsiku la lero mmene chisankho adakonzera ndondomeko zonse ndi mmenenso zinthu zikuyendera. Kumachinga pa video pali munthu. Hello Sera. Hello. Sera uli loud and clear. Amene ndithu ndi Sera Chikwavula kuchokera kumachinga. Wadzuka bwanji waswera bwanji? Sera kunoga ino kuno kumachinga. Zinthu zili kudziwa nonse kuti kumachinga ndi kuwa kantifu. Ndi malo amene kwambiri kumakhala kwambiri. Ndifotokoze modele kuti amene kupitalera nada tikuzakale chilichonse chimchimake anthu ayamba kale kufota. Napo anthu achikulire anthu amene ali ndi maulumalo osiyana-siyana kuthandizira. Komanso ndimati ndikambeko kuti kumachinga kuno constituency 8 komanso kuli maward 16. Ndinenso pano kuti kumachinga Hello Sera. Tatembenuza kamera yako. Hello. Pamene kwambiri pamene ndi uli bwino kwamtafuna pamenepa umati bwanji tapitiriza. Ndimanena kuti kuno kumachinga kwachithu kuli dzuwa ndithu dzuwa lenileni kuti anthu achita kufunda nawo. Koma ndiyamikire ndithu kuti thena anthu mwaunyinji ndipo zimenezi zaoneka kwambiri makamaka amene ayamikira anthu osiyana-siyana makamaka ma-presiding officer pamalo amene tayendera kumasenta. Tinaendera kumasenta monga Liwonde CDSS panopa tinali kumalunje kumene posachedwa pompa olemewa Dr. Atupere Muluzi yemwe president ya UGF yemwe posachedwa pompa anali ndi amayi akunyumba kwawo amasaponya voti iwo mashine yako wagwira microphone kapena ukuvekera pansi ndiye bwina utayigwira bwino chithunzi chako chili bwino kwambiri koma ukuvekera pansi. Pamenepo mwina pamenepo umati pamenepo pavota ndani? Mveka? Yes, umati pamenepo avota ndani?
think amata atupere muluzi. Yes, permanent. Yes, loud and clear. Can you continue? Umati permanent. Ndimati pompano Malandia. Olemegezeka arubizi omweso ndi ya president achipani cha UDF. Analindanya amaya kubumba kwao. Ndikunena kupano tinali olemegezeka atupere muluzi kwera ndimba kwawo iwo abo magawo onse ndipo ali bigitsa onse kuliko se kumenali kuti tatiyeni tipange matawi tipite ndikaponye voti kodi chinga ndikwadzuwa ape nditwa mtawi kuti dzuwa limene lilipo koma anyamuke ndi ninji kuti akavoti kumachinga kuno kuli ma constituency 8 ndipo kuli mawadi 16 ndipo kuno kuli competition yambiri tikafame nawo ngati apungu nthosa ena palose makupezeka amene milanga aphungu osaja 11 12 mpaka na 15 tikatengera dera la kansala kumene kose kuli competition kwambiri machinga ino ose alipo 104 amene akupikisana nawo pa mipando yawo kansala koma kuni nkati andera senta zonse amene tayendera palibe palina zoko mwambiri sera kumachinga ukapeza nthawi uyimbenso ya ukuduka kwambiri ndiye tayesera kuti uyimbenso uchite kulowanso kuti tithe kumva bwinobwino. I hope good evening. Hello, yes, Dave. Yes, your picture is very clear, but your audio is not clear enough. Can you call us again at some point? Yes, I think pamene bonditumina zamveka. Zamveka koma I think zina za skulu zimene wakamba ndizonena kuti kumene analiko ndi center imene olemekezeka atupere muluzi amene ndi candidate wa chipani cha UDF anapita kumeneko kukavota komanso wanena kuti kumeneko kuli competition yaikulu kwambiri akuti kumapezeka kuti ukapita pa center pamene popo constituency opikisana aphungu kumakufika mpaka 12 kumafika 15 kusonyeza kuti kumeneko ayi ndithu mpikisano umene timakamba pa nkhani ya democracy sinjina kumajinga uli mpunga wambiri. Hello, what is the winner? Hello. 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 Ndimafuna kuzamauji kuti pali maderena watu ukapita umayeneka ndithu kuti kumadziwika kumene kuti imene manina machito kumangochi chambo ncheu kachewere kumachinga mpunga kuti maderena ngati kusanama kwangokwe kunayuchi usati mwangofuna muti walire kuti kumbanira mufuna kungondi walira tikumachingako mpaka kwafika cha kuna nyumbu ndikwa mpunga wake ujo makhala kuti pesera mpunga lija kumafika ngati chala changati chonchi mpunga. Hello kusinjirira kena kamundu zoti mpunga wake ukulukulu ngati mphale. Ukumvekera pansi kwambiri. Hello. Zitu za kwambiri mene imati hapa nayo kwa baraka primary school mimi anasonga kuti abonye vote yao ndio hapo na result nditu kupata ma constituencies many receive constituencies by the constituency sana kuneko pada kaibano ndiri ku bongo constituency ngoma mwengo la baraka. Ukayangana muna chiwerengero cha anthu amene akuponya vote amayi abambo anyamata ndatsukana akubwera motani? Anthu akubwera ndithu chosangalaso malano kumene ndafika ku Longwe trading center imene yampane trading center Longwe tautambira anabwera mamaka
Mimi mabwana 18 minutes past and finally ataenda kwa mabwana wao kupiga mpira tena progo kuna kutekwa namba kwa ngono kwa mambo ya mama wa anakwenda mbili vitu mama kuona kunguyo huko mbili na boda moja kuna bango kwa moja okay madera ena ndikumva nkhani zone na ula namba moja edwa chifo ndimuna machine samagwira ntchito kumene kuzamba bwa mama mozoka amene takano ndi wali primary school kwenye gogo machine kwa ntchito kwa maana kuti zinasidi kuti kama kuna kuti baada kaiba no awoni kuti mimi amavuna kugao anachukua gonza kuti aende chabwino tangotitsimikizira zandipatsa chidwi kuti ukunena kuti anthu ambiri akuoneka kuti avota kale chigawo chakummawa ndipo pano akubwera pang'ono mwina pali anthu amene analembetsa pa center imeneyo ndi anthu ochuluka bwanji mwina mchithunzithunzi ndi kuona kwako tikhoza kuti ndi anthu ochuluka bwanji mwina amene avota nkuti mwina adutsa theka nditu ndakudi anthu amene akunena wana 500 yako kwa mwino many ama kwerengezi na 296 ndani kabla kwenye bodi yao kwenye ngazo kuli na masaka na kwenye bodi yao. Katakoza kwambiri Helen. Thank you. So pamene ali nsewa mangoji. Yes. Akulongwe constituency ali nsewa mangoji amali ali pampale wa center. So pampalepo pali bridge imene ukangoloka kubadziwa munthu ndangona inde chabwino kuti sikuti ndingati cha ukangoloka bridge iyo ndero makhasi ona kuti wapita kuti uli kumangoji ukangoloka bridge imene ndi no man's land bridge ino ukangochoka kubwera uku uli kubalaka ukangochoka kupita uku uli kumangoji so ndi kumene ali chabwino mwina so mukanatipatsa kuti latitude longitude dera lino madziko kwambiri ndi nkhuku zachikuda anthu amanyamula dzikwereza nkhuku zimene zasizitha bwanji ndipo kazi machokera kuti koma tsono ukaenda tsono kulowa okay zimakhala ngati mene anthu amasakira akafuna kugula mbuzi amalowa kwambiri katikati kwambiri mjando kumakagula zinthu zija kumakagula kwa nazo kuntunda ndimo apapa ngati akuti nkhuku ingati akuti 8000 ndikuti kumene apikula ndalama zingati imeneyo ndi again imeneyo ndi business komano I think chimene chandipatsa chidwi ndichonena kuti the consistency in the trends kunena kuti anthu akubwera akuvota ambiri ma numbers kumadutsa half by this time ndi chinthu chilimbikitso ndithu kunena kuti anthu vote ya pa 16 September 2025 anali nayo serious uku akuti anthu pafupifupi 570 koma pomafika pano apa pafupifupi 296 aponya kale vote yawo munaso malakalaka kuti amene sanalembetse kuti singakavote nawo koma sizingathe chimvera ni chisoni kulembetsa pompo kuvota ayi nthawi ina alembetsa akhala pang'ono abwera apanga verify sizingatheke apa pandoti chisankho ichi chaponya akuyenera kudikiranso zaka zina 5 mchifukwa chake amalawi tikunena kuti mwayi umene muli nawo tsopano ugwiritseni ntchito danga limeneli ligwiritseni ntchito ufulu wanu wachibadwidwe ugwiritseni ntchito ndipo liwu lanu limveke chifukwa mukalankhula lero mudzalankhulanso mchaka cha 2030 ndipo nderu zaka 5 zimene zozo inuyo mukhala kuti candidate wanu amene mankonda eniyo kuti makwanuko mwina mumuluzisa chifukwa cha voti imodzi koma nkhani yake ndiyo takungoyenera kuvomera basi zotsatira zisankho chifukwa chisankhocho chikachitika chachitika ndipo zotsatira zake zimene zingakhale kuti zalengezedwa zikhala zovomerezeka andi ndingoyamika kuti anthu amene akutipatsa ma updates akunena kuti azitsogoleri onse amene avota m'magawo osiyanasiyana anthu watu aliko osiyanasiyana koma akunena uthenga umodzi actually ndipo ndimadabwa kuti anthu odachita kupangana akunena uthenga umodzi akulimbikitsa choyamba tulukani bwerani mudzavote chachiwiri tiye tisunge bata amalawi electoral commission akunenanso zomwezo amalawi tiye tisunge bata tipitirize kusunga bata ndi mtendere ndi chinthu chofunikira kwambiri kunena kuti we are united even in this kunena kuti ngakhale titasiyana m'maganizo pandale pachina chilichonse koma tidziwe kuti Malawi ndi mmodzi and ndi dziko lathu limene amanena anthu zoti muna ife anthu andale timaona ngati ndi anthu odana koma ayi ndithu kuseri kwa makhala kuti anthu ochezerana muno bwino ndi izi amachezerana kuti kaso muna sakumakuzana kuti asende kunyamuka kuti pano ndokavota iwo vota kale
we never know. Kodi tu democracy nde kusiyana kwa maganizo vandaleko chifukwa tisamasokoneze zinthuzi democracy zikusonyeza kuti ufulu osankha amene weyo kumukonda ukumufuna nengati pali ufulu osankha zikuyenera kukhala zinthu zosiyana ndithu ndiye tilole kuti wina aliyense ufulu wake awugwiritse ntchito posankha mtsogoleri wa kumtima kwake sakuyenera mtsogoleri uja kuti akhale wa kumtima kwathu ndi wa kumtima kwake nchifukwa aliyense akukavota payekha ndiye tilimbikitse kunena kuti pamene zotsatira zikubwera tiziyambe kuzikonzekeretsa zibwera mosiyana mwina ndi mmene fete maganizira mmene timayembekezerera koma tikhale okonzekera kuzikonzekeretsa kwakhala kumpingo tsiku lolandira mgonero amati chikonzero ukazikonzekeretsa kukadya mgonero ndi ifenso tikhale ozikonzekeretsa kumva zotsatira za masankho amenewa kalekale kutabwera kumene bungwe la macro umatu ukapita ukaizetsa magazi Malawi AIDS Counseling and Resource Organization ndalipo tikapita kumene kuja akakakweza magazi amakufunsa mwakonzeka kumva zotsatira za magazi linkaoneka lophweka kumene lovuta mpaka panopo ndilovuta ndilovuta chimodzimodzi lero mutatha kuvota ikwana nthawi mwakonzeka kumva zotsatira za chisankho chanu chikhoza kubwera chisankho chokuti zimene munachita inu zagwirizana ndi zotsatira kapena zimene munaponya voti yanu zasemphana ndi zotsatira koma zotsatirazi ndi zotsatirazi komanso musayembekezere kuti ngati mwasankha president phungu komanso kansala achipani chimodzi kutheka kuti si onsewo amene angadutse ndizoona akadutsa onsewo ndi mwayi koma ngati wadutsa mmodzi basi iniyo chisankho chanu thokozani mulungu kuti zatheka nkhani ndiyo kuti you have contributed to the process chifukwa tumavoti aja mukumbukire kuti amawerenga ndipo mmeke imazatipatsa chithunzithunzi bwinobwino kuti awa mavoti atatu awa mavoti 20 awa mavoti 5 zimene zija ndiye liwu la democracy ndipo mavoti yonso amaoneka pamene iweyo watenga pa sukulu yachangamire mapeza mavoti 5 pa sukulu ya Mtumbwinda mapeza mavoti 6 pa sukulu ya Chakuti mapeza mavoti ndi akamakamba za majority kuti democracy imatenga kuchuluka kwa anthu amene akonda chinthu chimene chocho ndiye tikuyenera kuyamba kuzikonzekeretsa kwa anthu amene takhala tikukonzekera masankho amenewa timamvetsetsa timayikapo dipo lalikulu nthawi ndalama chuma koma iyi si nthawi yokuti zikakhala sizinatiyendere tidzikweze kuyamba kuganiza kubwerera mbuyo osadandaula masiku amathera kuchitseko 2025 ankaoneka patali 16 September amaoneka patali koma ndi uyo lero ali apali and you know kuti aphungu amene akhala ulendo uno akhala zaka zochuluka kusanira aphungu enaja koma zafulumira zayenda mwansanga ndiye ngati ulendo uno sizinakuyendereni osadankhawa osadzikweza osadzipweteka osachita china chilichonse don't harm yourself ziwani kuti 2030 mudzakhalanso ndi mwayi wina oti mukhoza kudzayimira ife nkhani yaikulu imene tikukambirana pano ndiyofunanso kulimbikitsa anthu amene mudakali kunyumba amene simunapange chiganizo choti munyamuke mpite mukavote ngati pakhomopo nsima simunakhazike siyani musakhazike pitani kayi mukavote nsimayo ndikudziwa kuti anthu ambiri amati akadya masana amagona ndene ndikuopa zoti ndithu kudzodza kwa padera chakudya chanji choti munthu ukangodya basi kulefuka kuyamba kuodzera afika ndiye mphamvu ya nsimayo ndiye usimawo so tikuyankhula ndithu ndi atolankhani athu amene amwazikana apena paliponse mdziko lino la Malawi kumva kuti kumeneko chisankho anthu akuvota motani kodi ngati kuli mavuto anji komanso ngati kuli zosangalasa bwanji padakali pano ndiye kuti so far ma presidential candidates amene tikudziwa kuti avota ndiye kuti ndi tamva kuti president wa dziko lino padakali pano Dr. Lazarus Makafe Chakwera avota president wa chipani cha UDF olemekezeka Atupele Muzi avota amene ndi UDF Dr. Daliso Kabambe achipani cha UTM avota Dr. Michael Usi odi zaka alibe mlandu avota Dr. Joyce Banda PP avota ma independent kalandirapo information hiyo ma independent si jambo koma ndithu konseko atolankhani athu alipo akavota akhala akutidziwisa kuti zayenda bwanji komanso akuti ena amene mayina ndithu anthu ena odziwika
amene anali a speaker nyumba ya malamulo Catherine Kotani Hara naonso aponya voti yawo ndi ena akuluakulu amene mayina awo ndodziwika zimenezi zimalimbikitsanso anthu kuti adziwe kunena kuti akhoza kupita nawonso kaponya voti yawo chimakhala ngati chilimbikitso chifukwa choti akamapita owatsatira owakonda amapitanso nawonso kupita kukavota kukayipatsa moto zimene zimathandiziranso kunena kuti process yathu yosankha atsogoleri ikhale ikuyenda bwino komanso ikupita patsogolo so izi zindi so unandichina unakavuta nthawi jayi ndikuti I think ife shift yathu ikathabala ndikuti inenso ndiyenda state iwenso kuyenera kuti upite nawenso ukavote ukapanga exercise ndipo ndende kanavutatu and anenanso kuti inkiyu tisamuope siwakuuphayi ndesi kuti kupita unyumba kuyamba kukwecha mpaka ufuna kudzipweteka kuti ndichotse izizi akuti inki amene amachoka yekha komanso siwopweteka kapena kuononga moyo wa munthu ndiye pamene mwapita ukavota khalani ndithu ndi mtendere wanu bwinobwino koma mwina ngati mmayamwa chala ukhoza ubangolona kuti kuyamwa chala komanso chankomba phalatu inde zitheka koma ndiye kuti nkhani ndi imene kungotsindika kunena kuti palibe vuto lina lililonse limene limabwera chifukwa cha inki ameneyo ndiye tikapita ukavota tisadzipweteke kapena kudzikhula ndi mchenga ena amafuna kuti achoke ayi ndithu akhale bwinobwino ndi mtendere wawo komanso chisakhale chinthu chobera wanthu iyayi suti tiziyamba kutenga chimene kumajambula ma WhatsApp kumatumizira ina ndene utanda kuvoterani tu iyayi kumene kukulakwa tavota ndi zachinsisi munalowa nkabokosi monokha mwavota zatha basi chimene chatsala nchoti madzulo uno mwina usiku tizimva na manambala akamabwera kuti kwakuti basi ndiyo kudikirira kuti kodi zotsatira za voti yanga zija koma ife wa NBC ndondomeko zimene takhazikitsa kuno ndizonena kuti inuyo nambala iliyonse imene mutayimve pano ikhala nambala yodziwika bwino malingana ndi kumene zikuchokerako koma zotsatira zonse zokuti kodi izizi ndiye zoona zenizeni amene atanene ndianyake a Malawi Electoral Commission. Hello kudedza. Hello. Nde kuli bwino kwambiri. Kuli bwino kwambiri. Tande kumbusa dzina lija komanso imabati nzanga. Donald Magwa. Imabati? Ukuduka pang'ono tayambiranso kufotokoza kuti omvera komanso amene akutionera athe kutsatira bwino lomwe zimene ukunena tayambiranso kuti uli pa center yanji Donald Magwangwala ndili pa center ya Umbwi chabwino Umbwi school kungo fambako mu mavoti wose amuduka mu district akala agwere tengina wana. Hello? I'm McDonald. Please continue if you can hear us. Please continue. Yes. Amanda kuti amene wose amene ada mu awengede pese. McDonald ndikupemphe kuti mwina utakayima pamalo mwina pamene mphepo ndiyocheperako kuti tithe kukumva ukuduka komanso sound ikulowa kwambiri ndi mphepo tikukupatsa kanthawi pang'ono utiyimbirenso ukakonzeka bwinobwino tasaka malo abwino kumeneko ku Umbwi kudedza. All right. Thank you. So kwambiri kudedza kumadziwika kuti ndi kachewerenso koma violet. Kupa jama kama mitundu iwiri. Kuli mayina. Violet. Wina uja logolo. Koma majadedza imasiyana ndi anchewu. Anthu amene amazitsata amadziwa ndithu kuti baratesi iyi ndi anchewu iyi ndi adedza. Kuteka suku nalipo ena kuti kwapangira kachipisi kaja kuika mbali kutenga kuja zota ayi yakudedza. Dedza. Akuuzanso kuti dedza wake kudimba. Ndajiza nikulu wina nduza kuti audisaja ntoji za mmadimbu zimasiyana bwanji zovuta mvetsa patene ndithu ndimene tikuchitira pano pa MBC ucheza ndithu ndi atolankhani osiyanasiyana athu amene tamwaza pena paliponse dziko lino la Malawi kuti azitiuza amene chisankho chikuyendera madera osiyanasiyana palinso munthu wina pa line. Hello pali ndani pa line?
McDonald wapeza malo abwino kuchimva bwino tsopano. Umati uli ku Umbwi Secondary School, unatero eh? Tafotokoza zinthu zamba bwanji mmawa pofika pano. Wadukanso McDonald. Amagdi zikuoneka kuti network yanu tusili bwino. Ndithu zidamba bwino mazikuoneka kuti zativuta mwina network imeneko. Anyamata athu athamanga kuti mwina atenso kubwerera pa line poticheze naye timve kuti kodi zinthu zili bwanji. Ameneyo alowanso McDonald tayeseranso mwina akachikeda timve tanlankhula timve kuti umati pamene unakumana ndi vuto ndi center yanji. Ndithu ndithu siti kukumva be voice panopa nde yapitirato. Thank you so much McDonald, tikhala tikubwereranso pamene anzathu oona zimenezi zamakina akhala akugwiragwira. We'll get back to you shortly. Ndeti ngokumbusanaso kuti Justice Dr. Annabel Mtalimanja kwa mpando wa bunge la Malawi Electoral Commission ananena kuti achitisa msonkhano wina watu wankhani nthawi ikakwana 1 o'clock. Zimenezi ndithu amachita nthawi zonse zachisankho chairperson amabwera pafupi kumafuna kufotokozera anthu kuti zinthu zikuyenda bwanji. Chifukwa pano pamene tikuyankhula ndithu ife tili muno mu studio koma kunjako kuchitika zinthu zambirimbiri. Mwina zikuchitika uku ife sitingadzoti kwachitika chani koma anzathu ameke onawonso aliso ndi ukadaulo wawo umene amayika ofuna kumva zinthu zonse zimene zikuchitika mbali zinazo. Ndi amatenga zimene zinkuzika pamodzi nkubwera nkufotokozera ku dziko moulula chilichonse chimene chayendera. Kwakuti tamva zakuti takonza motere, kwakuti kuti madandaulo otere tikukonza motere, kwakuti akuti kwatere zinthu tikukonza motere. Ndi one koloko ndi kuti so tikhala tikuchita ka break pang'ono kuti timve kuti kodi ameke abwera ndi zotani masanano. Ntchito yake ya lero ndithu ganyu magwira kumumva ukoma kanjalaso kumati akuli kapita kuti kanchalakazi. Ndichoncho koma I just want to emphasize zimene anakamba dzulo Annabel Mtalimanja pankhani imene ya madandu imene wakhala kufotokoza unena kuti lero ndi tsiku la mpungwepungwe. Yes. So far sitinamvepo china chilichonse chokhumudwitsa koma maybe tsiku likamanka likupita pakhala pakubwera nkhani zosiyanasiyana. Ngati zingapezeke ananena kunena kuti pali ndondomeko zimene zimayenera kutsatidwa ngati munthu wakumana ndi chovuta kapena uli ndi dandaulo lokuti lipite ku Malawi Electoral Commission. Ananena mwamvemvemve kunena kuti choyambirira amonita amene mwabwera pamenepo kamukuyimirira chipani kamukuyimirira odziyimira payekha kutenga dandaulo lanu ndikumakauza anthu akuchipani kwanuko ndiye kuti simunapereke dandaulo kumeki pamenepopo mwakangokamba nthano kapena nkhani. Komanso kutenga dandaulo lanu ndikukaponya pa Facebook pa tsamba la mchezo kandi pa WhatsApp apopo kumeki dandaulo silinafike mukungotaya nthawi mukungokambirana. Nde ena mmakhala kuti kudzimva wero connected mata ineyo kumeki kuja kulinsweni wanga. Yes. Ni muimbira phone adziwe zimene zikuchitika kuti akuti ameneyo ndiye kuti mugugu akambira nkhani dandaulo limenelo kumeki silinafike akuti meki matsatira munthu ngati uli ndi dandaulo ulembe dandaulolo ndipo lipite kumeki kaya upititsa ku office yawo ya kulilongwe kapena utumiza pa email ndipo anapereka ma emails awo. Ananenanso kunena kuti ngati zili zimene zikuchitika pa center dandaulo lija likalembedwa presiding officer amene ali pamenepo asayinire kuti izi ndi zoona ndipo mukakapereka dandaulo lanu lija akuti lipangidwe record date ndi nthawi ndipo muonetsetse kuti zimenezo zatani kodi zalembedwa chifukwa zidzakuthandizirani kuti inuyo mukafuna kalondolondo wa mavuto anu kuti zikatsatidwe motani. Ndiye amene tikukumana ndi china chake chimene tikuona ngati vuto tikufuna ameki alowererepo tisathamangire kupita ngakhale kwa ife atola nkhani kudzatiuza kapena kupita kukanena pa tsamba la mchezo mukatero ameki palibe chimene angachitepo limenelo si dandaulo. Palitu nthawi zina timaona ndikamagwira ntchito ya utola nkhani patheka kukumana nawo amene mufuna mwafunse kuti tikumva kuti anthu akuti inuyo
machitika zakuti amatheka kuyankha kuti nanenso ndikungona masamba amchezo ankha kunena ola amatheka so kuza kuti ndikumva kuchokera kwa inuyo koma kuti munthu yulo akudziwa kuti nkhani yako izo pamene kuyendera koma nakasi ndondomeko zake zofunikira zoti sakuidziwa legally and procedurally sakuidziwa so ngati ukapanda kusatira ndondomeko zimenezo zokumanga kukhanga ndikuyankhula zinthu za m'maluwa zili ngati kuchalichi kuti wewe uli ndi ukwati kapena kumpingo hayi ine ndili ndi ukwati suna kalembetse kubasi mwangonyamuka ukaliyese wachina dress suit sizingathe ukapeza chachoseka tu abusa ali kupiri akula mpingo inu koma kuyani ife tinapanga makadi bwino tagula zakudya ali ayi mpingo unali ndi dongosolo lake umayenera kulembetsa tiyambe kulengeza masabata atatu timaneka tifusi ngatali ndi choletsa so ndondomeko yake ndi imeneyo imene akupereka ameki andanena kuti azitipanga inform pafupi ndipo tiyamikire kunena kuti akumabweradi pafupi zimene zikuthandiza kulimbana ndi misinformation and disinformation kwambiri awiri atatu salephera amene cholinga chawo iwowo ndikufuna kungobweretsa chisokonezo pamalo amenewo nangatitani ndi mmene dziko limakhalira koma ameki mbali yawo akuyesetsa vuto lalikulu limene linalo padali panapo chifukwa chakubwera kwa internet ndi limenelo kuti aliyense akhoza kungolemba chimene akuganiza kuti ndi choona kuapangitsa makolo athu m'midzi mumakhulupirira kuti zoona zake ndizo koma ayi ndithu kuti kufuna kuapotola anthu maganizo kuti ayambe kuganiza zinthu zosakhala bwino pamene chilichonse chikuyenda bwino tiyesenso mwina palaini pali munthu wina hello ayi ndithu zikuoneka kuti mwina ka network kakuvutirako Kate mwina uthenga mwina wopita kwa amayi ngakhala kutulukabe mawu nyinji koma pa nthawi ino yokhoza kukhala otani amayi ito apitirire kutuluka mawu nyinji chifukwa china chilichonse chimakhudzabe kwambiri moyo wa amayi mungamakamba nkhani ya umphawi pa chizungu pali amati poverty is female kunena kuti umphawi umakhudza kwambiri amayi kusiyana ndi abambo so ngati anthu amene amakhudzika kwambiri pakakhala pali vuto tingopereka mwachitsanzo chipatala chikakhala kutali munthu amene amakhudzika kwambiri ndi mzimayi chifukwa kawiri nkhani za uchembere zimakhudza kwambiri amayi mwana akadwala ndi mzimayi abambo amene akadwala ndi mzimayi amene amakhala busy ukaphika chakudya upita kuchipatala kupika ukapereka chakudya kuchipatala pamene abambo amathonera ndukasakasaka ndukayendayenda kumango matenda amazonda matenda amazondera pachani pa foni tikakamba nkhani zokhudzana ndi sukulu zabwino timakamba nthawi zambiri zoti ayi mwana wamkazi atetezedwe zimene ena amanena kuti ayi bwanji mumango kamba za mwana wamkazi koma tikayang'ana magulu when we look at vulnerability kapena kuti munthu amene amakhudzika kwambiri ndi mavuto okhudzana ndi zimene zamakhala amayi tiyesenso palaini hello Trust office amene yakukhangati ndi amene wabwera mchithunzichi trust ukundimva ine ndikukumva koma iweyo sindikukumva tione kuti tagwira pena pake sound mwina mbali yako koma chithunzi chili bwinobwino koma sound yokha ndese ndikukumva tagwira ndithu mbali yakoyo ndimve kuti tsopano uli pati sindikukumvayi ayi ndithu wayesera munthu zakanika wayesera ndithu trust kulankhula mbali nayo koma ayi ndithu zikuoneka kuti kunoko sitinalandilebe ndiye tipitirira kuyankhula ndi anyamata athu ndi akadaulo wawo kuti agwiregwire pena ndi pena kuti tithe kulankhula naye trust office ameneyo ndikhulupirira kuti ali kasungu sono kumanthuku munakonzeranji dongosolo lotere loti mpaka nakumanga studio yache kunako kutali center kuti maganiza kuti zimene zithandiza bwanji ifetu tinafuna kuti uthenga tizikupeza poyera tizikupeza mosavuta tikhale konkono izizi sizopereka za m'maluwayi tikamauza amalawi kunena kuti pamene mwayimapo musasunthe ena anayimba nyimbo pamanthupo musasunthe takhalani pompo ifeyo chifukwa tili kunoko takonzeka maripota chigawo china chilichonse boma lina lililonse maboma ena maripota 4 or 5 covering all the ground ngakhale kulikoma
ndipo network yabwinonso kwambiri ngati sikusidya kwa nyanja. That was ndipo pakatikati pa nyanja tire 100% osavuta ayi kulikoma ndi kuchatala nkhula nawo atifotokozera kale kuti kumeneko zonse zikuyenda bwino. Nkhani yake ndionena kuti Amalawi adziwe zimene zikuchitika because this is a big day. It's a historical moment. Tsiku limene ndithu lili ndikuthekera kosintha direction ya dziko la Malawi. Chisankho chimene for the next 5 years tikusankha atsogoleri amene akhale akutilamulira. Ndiye when you make history, you want to be there. You want to be part of history. And you want to be remembered that you were part there. of that. We were there. Yeah, we were there. Hey, so we're here to make history. We were there 2025. Live and direct. Malawi as it happens. As it happens. Raw as it happens. So Amalawi simuna tsiku la lero khalani pamenepo ndithu MBC1 Trust Office ijandi kudzaoneka mchithunzi changa kuoneka kuti pano zatheka. Trust ukundimva? Ineyo ndikukumva sindikuzwa ngati ukundimva. Ameneyu pang'ono sindikumumva be koma ndithu akuoneka kuti chithunzi chake mbambande koma tangogwira pena pake tione ngati tingathe kumva sound yako sindikukumva Trust. Chabwino. Okay, Trust, can you try to remove your headsets? Can you put your phone or your gadget on loud? Remove your headsets, please. Ameneyo kagati yeah, mwina kuteka ndamona waika nditu kuri zake kuteka mwina kaba kajanka mweneka kukanika kuti tizimumva kuno bwino. Tunthawi yake ndayankhula naye anali nditu amamveka kuno bwino panaposuzwa kuti pakuvuta ndipati koma nkhani yake nditu ndionena kuti tikufuna timve kuti kodi kukasungu kumene kuko pano ngati adabwera nthawi ijayi ndi kuti kuthekanso pano aliso ndi nkhani yake ndimene yoyo aliso ndi ka-update kena kake kanyuwani kokuti atipase kuti kodi kasungu zinthu ziwene komanso kasungu ndi boma lina limene ndi lalikulu kwambiri kuti kumadziwika chani waja kasungu kulini foja eti khangati ndithu foja amayesetsa mbali imeneyo foja chimanganso kumaoneka kuti ndithu kumalola zinthu zambiri zokudya ideas ngati achina kachewere achina chani kachewere ndesi kwenikweni mwina kapena zaka zino poti ulimi ukhanga wasintha kale timachita kukhala ndi gawo limene timachita kuti uku kwamalima zakuti koma panopa tikuona kuti mwina I think technology research yabwera anthu kulilongwe pali kuli nthochi lero kale nthochi tinkadziwa kuti ndikutyolo ndikumulanje koma pano tikumamva kuti nthochi yalimidwa 25 momwemo mulilongwe ndiye tikupita ndithu patsogolo pa nkhani kumpanda anthu amatha kulima kumpanda so you can see kasungu ndithu ndikuona anthu amadzala mango a hybrid akumapezeka ndithu mboma la kasungu koma kwambiri chimanga ku kasungu chimachita bwino foja nanenso ndikuwalire mponi kuli malo kwina kumene timati kwa malepera sindidziwa ngati mmadziwa kasungu konko ayinkoyamba kumva koyamba kumva kumene koko ndi mbali imodzi imene mvula simavuta kwambiri imabwera koyambirira ati kumene kuli mafamu koma aini yake kumene kwati mafama kuli mafama ambiri zedi kumeneko kumenenso anthu amalima foja wambiri if you talk about chimanga ichi cha seed anthu ambiri amalima kubedeko seed multiplication chifukwa chokuti ndikutali ndi mzinda ndi anthu ndiye paja chimanga chimene jaso chili ndi malamulo ake sichifuna kuti chiyandikane ndi mbewu zina ndi kumeneko kwa malepera anthu ambiri amalima kuli mitengo onse ambiri amachitota akuti chimanga chodzikonda chimanga cha mtundu wanji chizingokhala kwa joka chosafuna kutengera izina ndi zina ndipo chili ndi malamulo ake ndiye anthu ambiri amalimanso chimanga chimene chokasungu ndimene ndithu tikuchitira kuchokera kuno ku MBC tili kuma studio athu kuno ndithu ku Bingu International Convention Center kulilongwe kumene ndithu ndi ku National Talent Center zonse zachisankho anthu akaponya voti dziko lonse la Malawi mabokosi onse aja anyamula adzabweretsa kuno kuno ndikumene atalengeze ndithu zonse zosatira zenizeni zovomerezeka Malawi Electoral Commission akadzanena kuti aya devuma ndamene mwapambana constituency yakuti zimene zitazakhale zoona so ngati kwano kumukuganize kuti mwina mwamva kuti akuti apambana Electoral Commission ndikulengeza zina zikutanthauza kunena kuti mwina zimene mwamva inu ndi zimene Electoral Commission atenga za official zikusiyana pena pake komanso akunena kuti ngati muli madando ena ali onse alembereni kalata ndithu potsatira njira zovomerezeka madando amenewo akuthandizana ndithu kuti zikhale zomveka kusiyana kuti mzingolemba ma Facebook ngati mayankho yapanzanga kwayimbira foni ina akakumeki madando amenewo inuyo simuthandizika zikhala ndithu nkhani zochokera kumva kwa anthu za mmawa matili live pa radio pa TV ukanena kuti pa radio 1 manthu
iwo usamapweketse pa radio wani manthu zonse ndi manthu TV ndi manthu inde radio manthu market leader ya ndithu ndimezi uchitika wakamba nkhani yofunikira kwambiri chifukwa kwina konse kumene kukuponyera mavoti akuti mavoti aja amawerengedwa koma kuno amaonkhetsedwa nde kowerenga sanga kuuzeni kuti wawina ndani kapena wapambana ndani kuno kuzaonkhetsedwa ndiye mudzadzidzimuka kuti iye ayikoma uko amati anafotokoza dzulo manja akuti pali mavoti ena amene mumaatchula kuti avoid amene commission imata kuunikanso nkunena kuti iyayi apa kuja kwana chinena kuti ichi chijola kuika koma taonani akuti zimenezo zimatha kuti vote imene munaipanga cast ngati void commission ikaunikanso imata kunena kuti iyayi sana werenge bwino iyi ndi valid vote ndipo ipite uko amatanso kunena kuti iyayi vote iyi ikuoneka ngati ndiye bwino ndi kuipanga kuti iwerengedwenso ngati vote kwamene anasankhidwa uja ndiye tisakakamire zimene tangomva zikulengezedwa chifukwa zolengeza zotsimikizika zizichokera kuno ku National Talent Center kumene MBC ili ndipo inuyo mukhale pamenepo chifukwa takonzeka kupatsirani zona zokha za zisankho izi komanso ndingonena kuti kuyang'ana ndithu ndondomeko yonse ya chisankho imene imayendera kunena chilungamo ndi ndondomeko yotopetsa ndithu koma ndithu akuluakulu amene wa Malawi Electoral Commission akhala akudzipereka kulimbana kwabwino amayankha mafunso pena mafunso onena kuti weka nkumana kuti kudi munthu amene akufuna kufunsa kuti amve kuti chani kusukulu ananena kuti there is no such thing as a stupid question koma ndithu amapezeka kuti ameki akumuyankha munthu uja funso lake ndikuyankhanso ndithu funso lija mopezeka kuti munthu uja ndikukhulira kuti anafunsa mobwerenza so ndi nkhani yonena kuti tikuyeneka kukhulupirira amene ndondomeko yonse ikuyendera komanso zotsatira zake zikazatuluka tizavomereze mwachangu kuti ngati dziko tizipita pasogolo chitukuko chizipita pasogolo ndichoncho ndi pali zitukuko zina zoti zikuchitika ndi kale ngati president kasintha tipemphere kuti zimenezo zadani zizapitirirabe komanso ngati Amalawi tonse patokha tikuyeneka kukhala anthunso opemphera kwambiri kuti ziwawa mdziko muno zisachitike ndipo zizichitika chakana ziwawa mchitidwe wina uliwonse nchifukwa chake ifeyo pano a MBC tikuyesetsa kukupatsirani nkhani zotsimikizika chifukwa tikukana nkhani zimene ndizabodza mphekesera zimene zikhoza kupangitsa kuti wina wake apse mtima chifukwa anthu ena amalankhula mawu amnyozo olo mawu otakasa ovundula kuti wina wake apse mtima apange react pabwere chisokonezo chifukwa meta kambira muja kuti basi pala anthu ena ake they thrive in chaos angakhale so anzathu amene amalawa chonde ngati tupita kukavota titalawa teni tizipatse ulemu koma tingoti bwanji tikavote kena kati imwe tikabwerako chifukwa onyamulira mmimba sudziwa kuti ungatani machitidwe yake kuti aidi nyamulira mmimba umaledzera kuyenda munsewu koma kafika kumene kuja utakwera wasuntha mmimba muja wafika mbongo umakaledzera uli panzere pake ndi dzuwa ili ndiye amene timamwa chode tiye ntionetsetse utakavota kena akati bwerere tikachitenso ufulu wathu wakumwa ukhozopeza kuti wamba kuyankhula zinthu zimene sumayenera kulankhula kena akaudzadandaula kuti achitetezo koma akhala ngati anandikwenya kukhala ngati anandinyamula kukhala ngati anandipinda nde zimafunika ndithu kuti titsatire ndondomeko ndeketi ifeyo tingosanzikako pang'ono pabwereso anzathu ena achiteko gawo lawo zoona ndithu ife tikusangalala kwambiri kuti Amalawi pamenepo kutsatira zimene zikuchitika kuno ndipo talandira kwambiri positive feedback kuyambira kumawa kuja ndipo nzanga Simeon Boyce ngamene ndithu akulowa tsopano mbalomo Simeon apatu ndili pa zingwangwa pamene ndithu zikuoneka kuti anthu ndithu ali m'malaini makamaka kukonzekera ndithu kuti aponye voti imeneyi zikuoneka ndithu kuti process yake ikuyenda pang'ono koma ndi process ya dongosolo ndithu tikuona anthu ambirimbiri ndithu modekha bwinobwino ali pa line kukonzekera ndithu kuti aponye voti imeneyi apa ndithu ndikuona mayi ena amene ali pa line mayi dzina chanda mayi dzina ndani
Eliza Jondo. Tati fotokozerani takuona ni muli pa line imene mwakonzekera motani kuti muponye vote lero. Sikukonzeka ndeta konzeka basi. Vote mwantendere ziko solikhalira ntendere. Ine ndi Gamali Maleke, presiding officer pa Zingwangwa area. Tatuzani kuti mini mati 6 koloko pano kutheka kuti mnali mutayamba ndithu ntchito yovotesa. Mini mati 6 koloko kuvota nasinande kuno kuti facha madongoso ena ndi ena ndi maigisa bwino. Mano kuvota atayamba vota past 6. Soyeza kuti nthawi imene iyi muyiberanso mukamatseka. Nthawi imene inkuti tionjezera malinga ndi bana tikuzira kuti ngati tambira komochedwa tadya ku 15 minutes ndikuti tikuyeneranso kuonjezera 15 minutes ina ndikuti ngati ndikuseka sana tiseka 4 o'clock ndikuti ena kuseka quarter past 4 kupangira nthawi ija natanija tajanaija. Ntchito yovota pano ikuyenda bwanji pakadali pano pali vuto lilonse. Ntchito yovota ikuyenda bwino ngakhale zina ndi zina sizimalephera chifukwa chakuti muzilungisa ntchito mashini pena pake imakuza kuti mwina chala chidapangika chidafufutika ndikuti pange identify munthu mmene mujamo zimakhala zovuta ndikuti uyambeso kupanga rekodi ID chanchani imakhanga kumochedwa ndipeza kuti anthu akumatani akumakhanga takunyirira choncho kumabe zinthu zikuenda. So far so good. Mutakunena choncho. Yeah. So turnout ili bwanji. Mwina mutakutuza kuti center ndi mavota zangati komanso turnout ili bwanji. Center yanga ino ndi yankhaza polling station ya ine. Register yake ndi 550 registers. Pa polling station ya ine. Okay. Zimene ngayake. Center yose simukudziwa. Center yose ndikuti tikuinaso kukhala kuti enawo. Anduza kuti analibisa ngati. Kompane pano kuza za center yanga. Imene ngati timati polling station ya. Chabwino. Ndiye dzina janso? Ine ndi Gamali. Nda? Gamali Maleke. Gamali Maleka kucheza ndithu ndi mmodzi mwa akuluakulu amene ngati ma supervisor iyeyo ndithu akuti akuyang'anira kwambiri center makamaka titi polling station imene ndi ovota 500 ndithu zikuoneka ndithu kuti process ikuyenda bwino ndithu mmene mukuoneramo ndithu munthu akumati akafika akumapanga scan makamaka chiphaso chake the information ya munthu ikumabwera kenako ndithu akumapita pamalo pena pamene ndithu akumampatsa ndithu chikalata mmene mukuoneramo chikalata chimene ndithu pakumakhala kuti pali mayina osiyanasiyana pali mayina ama president pali mayina a aphungu komanso pakumakhala mayina amakhansala mokuti ndithu mayi awa mukuwaona mchithunziwa amene ndithu ndi amene akupereka zimakalata za president ndamene akupereka zimakalata za president kumpasa munthu kuti akaponye voti. Soyeza ndithu tikana kuti kuno kuzingwangwa ntchito imeneyi ikuyenda bwino futi kulibata sindikuona chipwirikiti pena paliponse zikuoneka kuti ndithu ntchito iyi ikuyenda bwino. Tango tifotokozerani apatu kuti chikuchitika ndi chani munthu akafika pano? Akafika pano munthu tikumamuonesa kuti nkhope ya makansala ndi zili apazi kena kuti mapereka zizindikiro zipani zimene akuyimirira kumaonesa apa kena kuti kumaonesanso kumene ayenera kusayina koma tikumaonesesa kuti kusayinako asagunde pepala asagunde mzere anzake agunde pakatikati basi kumene tikumalimbikisa kupanga. Chiyambireni ntchito iyi pali munthu amene maona kuti amabalalika kuti azikumvuta amene amabalalika amafunsa ndeti mafotokozera kuti mutero mmene ndikufotokozerera kuti tochongacho pamene mwasankhapo pakhale pakati isagunde mzere wina ayi ukagunda mzere wina ndikutika ngati imene yaunongeka ndithu line imene ndi imene ndithu anthu akachoka kumeneko akumapita ndithu kapanga chiganizo chawo ndipo kenako akumabwera apa ndikuponya voti ija pali mabokosi imene ikuonetsa presidential pali bokosi imene ikuonetsa kuti MP palinso bokosi imene ikuonetsa kuti councilor. So zinthu zokuti ndithu zikuyenda mwabwinobwino anthu amachita kulondolera ndithu bwino lomwe kuzoti pita apo soyeza ndithu kuti ndi process imene ndithu ikuoneka ndithu yosavuta kwambiri imene anthu akupangira makamaka kuno kuzingwangwa. So center imeneyi ya zingwangwa ndi anthu oposa 3000 anthu amene ndithu akuyembekezeka kuti aponye voti pa center imeneyi. Polling station iliyonse ikumakhala ndi anthu 500 mmene mukuonera malayini amene akuonetsa aja amene ajawali ngati ma polling station. So mzere uliwonse ukhala ndi anthu 500. Center yonseyi
ili ndi anthu pafupi 3000 amene akuyembekezeka kuti pofika madzulo ano ikamati past 4 akhale ataponya voti. Mmene zilili kuno ku Zingwangwa, ndipo pano tithamangirenso malo ena kuti tione kuti kuno ku Blantyre zinthu zayamba motani. Pano sono ndili pa St. Pius, malo amene ndithu amapezeka amene madzuwa pa akudya, pamene paja ndithu pali skulu yotchedwa St. Pius, pamene ponso ntchito yoponya voti ili mkati mmene mukuonera mchithunzimo. Anthu ndithu akudinda zala zawo pamene pacha, ma details zawo akabwera akupita pena pamene ndithu akuwapatsa zikalata zoyenerera kuti akaponye voti. Mmene ndaonenanso pano zinthu zambiri zikuona kuti zili calm, zinthu zikuona kuti zikuyenda bwino, palibe chovuta chilichonse so far chimene chikuoneka kuti chikuchitika pamalopa. Anthu ndithu mmene mukuoneramo ali m'malayini bwinobwino kudikira kuti nthawi yawo ifike. Ndiye ndikhalibe ndithu ndikuzungulira mwinanso kucheza ndi anthu awiri atatu kuti timve kuti kodi pano makamaka ntchito imeneyi ikuyenda motani. Monga zokhalira malo onse pali ndithu malo amene ndithu munthu akapenda akatenga kalata imene akumapita ndithu kukasayina bwinobwino kusankha ndithu chisankho chake, kenako ndikuponyera mkabokosi kameneko ndi akumapitanso ndithu katenganso pepala lina. Amene ndithu ndi mmodzi mwa akuluakulu amene akuyang'anira pa center ino ya St. Pius ndithu kuthandizira anthu kuti ntchito imeneyi iyende mosavuta. Ndiye mkulu ameneyo ndifuna ndingokumva kuchokera kwa iyeyo, choyamba mwina atitchulire dzina licha. Ine ndine Charles Rose, presiding officer wapano pa Catholic station number 2. Tinganene kuti ntchito yamba motani, munakwanitsa kuyamba sisikoloko mmene ameke anakonzera? Sitinayambe 6 o'clock chifukwa choti ma presiding officer analasa nabweretsa zikalata zawo zovotera ndi tinamba 6 minutes past 6. So iza kuti kanthawi kameneka ndi kuti mukaberanso mukamaseka. Kuyambira nthawi imene mukatifotokozera zinthu zikuyenda motani? Zinthu zikuyenda bwino kwambiri, akubwera ndithu ovota ambiri komanso tikutha kuwathandiza monse mmene akufunika kuthandizidwa. Pali vuto limene mwakumana nalo chiyambire? Hapana, kali pano patibe vuto lake. Pali process imene munthu akumadusa, process imene ikuyenda mofulumira bwanji poti kunja kunkwadzuwa lero? Yeah. Mungafotokoze motani? Choyambirira munthu akabwera ndiye kuti akumapita pa mashini amene tili nawo kuti titsimikize ngati ali woyenera kuvota pa station imeneyo. Tikatero tikumapita pa register imene ndi yamanyo, ndiye kuti dzina lake so likakhala kuti lapezeka mmene muja ndi pamene akumapita pa makalali kina amenewo ndi a inki komanso amaballot. Ndiye kuti tiyamba ballot ya president, ballot ya MP, kenakaso ballot ya akansala. So iza kuti ndithu ikumakhala process yooneka ndithu ya dongosolo? Yooneka madongosolo, tiliso ndi ma monitors zonse tikuchitira limodzi. Palibe kusemphana kumene kukubwera apa kuti mwina monitor akuona ngati mwina simunachite bwino, palibe kusemphana kumeneko? Pana kali pano zonse zikuyenda bwino. Ndilinso nchidwe ndidziwe kuti kumalo kuno anthu aulumali azigogo, anthu amene mukapanga hando motani? Famwina ndi anthu akuti amabwera koma amaoneka kuti mwina malo ambiri akufunika thandizo, mukapanga hando motani? Anthu amene wakafika choyambirira ndi kuti akumakhala kutsogolo, akafika kutsogolo kuja athandizidwa mmene wina alise akuthandizirira, koma choyambirira ndi choti apangitse cheki dzina lake mu mashini, kenako apiteso pa manual register kufikira process ndani na ijayo, koma kuthandizidwa bwino kwambiri. So far simunganene kuti kapena mwambweza kapena kungomusiya munthu uja kuoneka kuti wazingwa, thandizo ndithu likuperekedwa moyenerera? Thandizo likupereka moyenerera ndithu, zonse zikuyenda bwino. Nkhani ya chitetezo, chitetezo chili motani? Chitetezo tili nacho chokwanira bwinobwino, komanso anthuso akupanganso behave so moyenera, palibe pamene tinganene kuti mwina anabweretsa mavuto siyana-siyana, zonse zikuyenda bwino. Ndili pa St. Pius pomwe pano
nachitaso chidwi kuti ndicheze ndi ena mwa ma monitor amene tiwabwera kuzonera ntchito imene ndi apa ndili nawo amodzi amene ndikufuna azitchule dzina okha. Dzina chandani? Ine dzina langa ndine Fane Kamanga koma ndikuyimirira chipani cha DPP. Tango tifotokozerani inu ngati mmodzi mwa anthu amene mukuyang'anira ntchito imene kuyendera pano. Mungafotokoze kuti tsiku la lero layamba motani makamaka tsiku lofunikira kwa Malawi ina aliyense? Tsiku la lero tinayamba bwino koma inafika nthawi ina yake almost mwina 40 minutes mashini anajama. Mashini amene munthu asanayambe kuvota akumayamba kufika mmene pokuti akaike chala chake aone ngati dzina lake lilimomo ndeti ayimapo nthawi yayitali kwa basi. Mashini sanayende bwino anthu achedwa ndithu kuyamba. Koma kenako tamva kuti anakonza? Kenako taona kuti atapukuta zinayambika ndithu. Ndithu zimene. So patakale pano pamukane kuti zinthu chithunzi choti zinthu zikuyenda bwino. Panopo ndikufuna ndinene mosaopa kapena monama panopo kuti bola ako zayambako. Ndithu kona mukona anthu panapo anzathu awawa ameke akumachita zachangu kulemba ndithu zachangu koma pa machine anthu akukhala mwina 10 minutes asanachoke. Pa machine po pamene ifeyo pamene mudayankha tikudera nkhawa kuti ife tifika 4 o'clock tisadamalizitse mwina tipitirira pa machine patibera ifeyo nthawi yathu. Kabwere ka anthu kali bwanji? Kabweredwe ka anthu akubwera mmene analembesera akubwera ndithu. So zoti zili bwino? Zili bwino anthu akubwera. Ndi mwina kungopezerapo mwa amemene anthu amene akalimba nyumbapo mwauze kuti nthawi itu ndi 4 o'clock. Tikunena kumene tikumayibira kuti kodi mwabwera kunoko kuzavota auti atibwera masana komabe mzungu ona mizerayi makamaka umapeto mizera kumapeto iwiri iyo itatuyo yachedwa kwambiri ife kama china anajama uzedi kumene. Mungafotokoze motani makamaka amene ntchito ikuyendera kuti? Chilungamo tu ntchito ikuyenda bwino timuyamika Ambuye kuti mtendere ulipo pano. China chilichonse chili mchimake ndichifukwa tinasogoza Mulungu pachiyambi ndi china chilichonse chikuyenda bwino. MBC brings you 24 hours of uninterrupted election coverage from the ballot to the final word. Don't miss, don't blink. Stay tuned because MBC has you covered. MBC, inspiring the nation. Protex not only protects against 99% of germs, its breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural strength from within. Protex, strength from within. There are times when all the mind wants is entertainment. And so it happens that we have just what you desire. Huh? Very nice. A bouquet with never-ending movies, TV series, game shows, sports, news, and everything for the kids. This is Azam TV, entertainment for everybody.